anso tráthnóna. Chun tosaigh anso do Chill Chomáin, Róisín Ní Héalaí, beidh sí sin ag caitheamh geansaí uimhir 13 agus deirtear liom go mbeidh sí ag imirt sa líne leath-thosach. Istigh ar imeall na cearnóige ansan címid go bhfuil Shauna Ní Reachtaire ag caitheamh geansaí uimhir 20, beidh sí siúd istigh sa chúinne ar imeall na cearnóige a bheidh Susan Ní Héalaí agus istigh sa chúinne ag caitheamh geansaí uimhir 10, Lisa Ní Thaidhg, beidh sí siúd istigh sa chúinne inniu acu. Bhuel, ní fada uainn an t-aicsean anois anso, gach aon rud ag imeacht go maith anso an deireadh seachtaine anso agus, bhuel, bhí sé luaite inné agam, tá an áit ag féachaint go hiontach ar fad agus, bhuel, caithfear a rá agus déarfaidh mé arís é, an-chreidiúint a thabhairt don gcoiste anso, an obair atá curtha isteach acu leis na blianta, níl sé seo déanta thar oíche in aon chor in aon chor agus tá sé ag déanamh sár-jab anso an deireadh seachtaine seo a chur ar siúl do gach éinne agus gach éinne ag baint súp as an deireadh seachtaine agus an aimsir, bhuel, bhí na paidreacha ráite is dócha i rith na seachtaine agus bhí gach éinne ana-shásta nuair a tháinig an aimsir amach agus, bhuel, an uachtar gréine amuigh ag gach éinne anois tráthnóna mar tá sé ana-the amuigh ar an bpáirc agus beidh tionchar aige sin ar an t-aicsean chomh maith. Beidh sé deacair ar na himreoirí ag imirt leis an teas teas amuigh ansan chomh maith agus, bhuel, cinnte ansan go bhfuil Cill Chomáin díreach tar éis teacht amach ar an bpáirc agus tógfar pictiúr anois agus an réiteoir sásta anois tús a chur leis seo anois i gceann neomat amháin agus an Tearmann tá siad ag imeacht tríd an prapáil ansan anois le cúpla neomat ní fada uainn an cluiche leathcheannais anso beidh ana-aicsean sa chluiche seo A deirtear liom anso, bhíos ag féachaint tríd na nótaí is bhíos ag caint le duine amháin ansan ón Tearmann is bhíodar ag rá liom bhuel coimeád súil ar an líne leath-thosach atá acu ansan, Laura Ní Ghallchóir atá ag imirt ansan uimhir 10 agus uimhir 11 ansan ar an ndaichead slat, Róisín Nic Eachmharaigh, bheidh sí siúd chomh maith an-mhaith ag iompú na caide suas na páirce agus ag fáilt na scóranna agus an seirbhís a chur isteach is Joe Gearóidín Nic Lochlainn atá ag imirt istigh ar imeall na cearnóige agus má fhaigheann sí siúd an liathróid beidh damáiste á dhéanamh aici mar tá sí ábalta an sprioc a aimsiú. Do Chill Chomáin chomh maith. Bhíos thíos ansan ag caint le duine acu siúd chomh maith in aice leis na seomraí feistis agus, bhuel, cúpla duine gortaithe acu tráthnóna inné ag teacht suas ansan. Ní rabhadar ábalta bheith linn ag an deireadh seachtaine ach deirtear liom go bhfuil siad ana-shásta a bheith anseo agus bhfuil siad chun brú mór millteach a chur ar an Tearmann tráthnóna anois chun an bua a dh'fháilt is a bheith istigh sa chluiche ceannais sinsir na mban anois tar éis an ceann so agus, bhuel, caitheamh na pingine á dhéanamh anois ag an réiteoir is píosa páipéir anois á chaitheamh timpeall ansan na foirne is dócha. Tá mé fad anois, bhuel, na geansaithe á chaitheamh anois i gceart ag gach aon anseo agus bíonn útamáil ar siúl ag gach aon fhoireann is dócha roimis an caitheamh isteach, bíonn útamáil ar siúl acu leis na huimhreacha is gach aon rud eile. Agus tá gach aon rud ina cheart amuigh ansan is cím captaen Chill Chomáin amuigh ansan sásta caitheamh na pingine a dhéanamh agus bhuel, sin Rebecca Ní Mhóráin agus bhuel, uimhir 14 ag imeacht isteach ansan Gearóidín Nic Lochlainn ag imeacht isteach chun an chaitheamh in airde a dhéanamh anois agus cad iarraidh an réiteoir leo an ghaoth ag séideadh trasna na páirce mar a bhí inné anseo againn agus beidh is dócha cúpla scór ag teastáil nuair a bhíonn tú ag imirt i gcoinne na gaoithe anseo. An réiteoir anois ag déanamh cúpla jab beag le déanamh anois ag an réiteoir atá ag imeacht i mbun cainte. Na grianghrafadóirí chun pictiúir a thógaint, tá sé deas na pictiúirí sin a bheith ages na himreoirí gan dabht. Réiteoir anois ag rá go bhfuil Gearóidín Nic Lochlainn lámh curtha in airde ansan aici go mbeidh sí sásta imeacht ag imirt suas anso agus is n'fheadar, tá sé deacair a rá cé chomh láidir is atá an ghaoth is dócha. Tá sé deacair le rá cé bheidh sé sin ag cabhrú leo má tá sé ag imeacht trasna na páirce. Agus gach aon rud ina cheart anois amuigh ar an bpáirc is gach aon ag súil leis seo. Slua mór millteach bailithe isteach anso tráthnóna anois inniu agus gach aon ag súil leis seo. Gan dabht na fir, beidh siad ag imirt tráthnóna an dá chluiche leathcheannais sin ag teacht díobh ag baile ansan láithreach. Ní fada uainn é sin ar chomh maith, dhá chluiche mór ansan chomh maith. Gach aon rud ina cheart anois an réiteoir. Píosa beag eile scríbhneoireacht le déanamh ag an réiteoir agus sin é anois. Táimid ullamh anseo chun tús a chur leis an cluiche leathcheannais anois anseo. Agus, bhuel, Cill Chomáin ansan ag imeacht i mbun cainte go fóill. Níl aon deabhadh ar an réiteoir, mar a bhí luaite ansan agam, bhí drochghortú ar duine des na himreoirí sa chluiche deireanach agus cuireadh moill beag ar an gcluiche san agus, bhuel, cúpla nóimeat le caitheamh anois againn is dócha isteach sa chluiche so ach is cuma san. Cill Chomáin ag imeacht ag caint anseo agus, bhuel, cím uimhir 16 atá istigh sa chúl ansan chomh maith acu, níl geansaí uimhir 1 acu tráthnóna. Caitríona Ní Dhochartaigh atá istigh sa bhád ansan acu. Níl aon geansaí uimhir 1 acu, deirtear liom. Caitríona Ní Dhochartaigh istigh sa chúl dóibh tráthnóna. Gach aon rud ina cheart anois anseo. Na maoir líne tagaithe sall, na maoir cúil imithe isteach is níl an réiteoir ag féachaint ar an uaireadóir anois is caithfidh sé an uaireadóir a chur ar siúl. Cill Chomáin fós i mbun cainte anseo agus cúpla focal le rá anois chomh maith ag an Tearmann thíos ansan ag imeacht i mbun cainte, an bainisteoir istigh ina measc. Cill Chomáin ag caitheamh na geansaithe bán is dubh ansan. Agus bhuel, ar an taobh eile den pháirc ansan, Tearmann, tá siad fós i mbun cainte thíos ansan, níl aon deabhadh ar an réiteoir leis an gceann seo. An feadóg séidte anois ag an réiteoir is ní fada uainn an t-aicsean anois anso, nach mór deich chun a dó anois. Mar a bhí luaite ansan tamaillín beag ó shin agam, bhí moill beag orainn tar éis an cluiche deireanach ach is cuma san, tá an tráthnóna fada againn anso, aimsir ana-dheas againn, ní féidir bheith ag gearán in aon chor. Cill Chomáin anois tar éis teacht amach as an huddle ansan is iad ag imeacht síos i mbun cífimid anois mar aon athrú déanta acu san chomh maith. Bíonn an-chuid útamáil ar siúl ages na foirne gan dabht is bhuel tá a fhios agaibh é sin aige baile chomh maith go mbíonn útamáil ar siúl is bíonn athruithe á dhéanamh gach aon áit is cífimid anois i gceann soicind amháin bhfuil faic déanta ag an dhá fhoireann anseo. An Tearmann fós i mbun cainte thíos ansan tá óráid á thabhairt ag duine éigin thíos ansan go fóill. Rebecca Ní Mhóráin teacht sall anseo ar an gcliathán, captaen an fhoireann gan dabht Cill Chomáin, bhí sí ag imeacht isteach ansan ag caitheamh na pingine, bhuel, is cosúil gur bhuaigh Gearóidín Nic Lochlainn caitheamh na pingine ansan is iad chun a bheith ag imirt suas na páirce anseo agus bhuel an ghaoth ana-dheacair le rá bhfuil sé ag cabhrú le éinne ach bhuel cúpla pointe is dócha dá bheadh an cois deas agat anseo cóngarach dúinn sa bhosca tráchtaireachta bheadh an ghaoth ag cabhrú leat an liathróid sin a chur isteach. Chífimid anois bhfuil aon athrú á dhéanamh ag an dhá fhoireann anseo. Bíonn gan dabht rud éigin ar siúl acu. Na huimhreacha timpeall na páirce ansan, cúpla uimhir ait á chaitheamh aige cúpla duine, gan dabht caithfidh tú na huimhreacha sna geansaithe a choimeád ort don deireadh seachtaine ar fad. Uimhir 19 á chaitheamh ansan ag an Tearmann, í ag imirt ansan sa líne leathchúil, Niamh Ní Chnáimhís ansan agus bhuel cúpla uimhir, uimhir 21 amuigh i lár na páirce ansan, cinnte bheidh baile ansan, Jill Nic Eiteagáin agus bhuel an réiteoir anois sásta tús a chur leis an gcluiche seo. Cífimid bhfuil aon athrú á dhéanamh anois. Gearóidín Nic Lochlainn ag imeacht isteach ansan ar imeall na cearnóige. Bhuel, beidh siad ag súil le liathróid a chaitheamh isteach chuici mar tá sí chomh dainséarach nuair a fhaigheann sí seilbh gan dabht taithí na mblianta aici ag leibhéal idirchontae chomh maith agus an bhuel, níl aon dabht go raibh sí ábalta na scóranna a fháilt má fhaigheann sí seilbh in aon chor istigh ansan. Agus an liathróid caite in airde anso agus tús curtha leis an gcluiche anso, an cluiche leathcheannais, seilbh faighte anois ag an Tearmann amuigh i lár na páirce, Shannon Nic Lochlainn, pas láimhe tugtha ansan aici, an féidir leo an liathróid agus an ceann san a chaitheamh isteach i dtreo imeall na cearnóige, an rith déanta ag Gearóidín istigh ach é tugtha ansan go dtí Lauren, Lauren Ní Ghallchóir, cóngarach don dtaobhlíne anso, Cill Chomáin ag titim siar anois chun brú a chur ar an liathróid anso, Shannon Nic Lochlainn amuigh i lár na páirce, seasta ar an líne nach mór 45 atá siad anois ag iompú na caide. Agus, bhuel, sprioc á lorg istigh, an ceann san déanta acu, faighte ag Gearóidín anois, tá sé dainséarach anso leis an ciotóg, an ceann san curtha thairis an dtrasnán, an bhfuil? Beidh an brat bán ag imeacht in airde, mar tá an chéad scór aimsithe ansan ag an Tearmann díreach ón gcaitheamh isteach. Scór maith faighte ansan acu, Gearóidín Nic Lochlainn, agus, bhuel, gan aon dabht, beidh sí seo breá ábalta na scóranna a dh'fháilt. Bhí sé luaite sara thosnaigh an cluiche agus níor thóg sé ach cúpla soicind uaithi an scór sin a dh'fháilt agus beidh cúpla ceann eile le teacht anso sara mbeimid críochnaithe gan dabht. Anois an cic amach imithe ar strae ansan, Tearmann anois. Ag iompú na caide agus arís isteach i dtreo Gearóidín arís, an bhfuil sé sin glanta suas? Tá. Bhí cic saor ansan a dúirt an réiteoir linn. Seilbh anois aige Róisín Ní Héalaí thiar ansan. Níl aon duine ag rith ag lorg na liathróide anseo, caithfidh sí imeacht fada leis seo, ní raghaidh, tá rith déanta anois, cóngarach don dtaobh líne. Brú á chur ar liathróid anois aige Tearmann anseo. Trasna anois, an féidir le Cill Chomáin teacht amach anseo? Cóngarach don dtaobh líne. Ach leis an seastán, liathróid maith curtha suas na líne anseo acu. Tá siad ag iompú na caide níos fearr anois. Tá suas leo, cóngarach don réiteoir, uimhir 11 ansan, Cill Chomáin. Amuigh i lár na páirce atá sí siúd ag imirt. Leah Nic Graith amuigh ag imirt amuigh i lár na páirce atá sí. Bhfuil sé faighte thar n-ais aige Leah arís? Níl. É glanta arís ag an Tearmann is iad ag titim siar, ag déanamh go maith. Ag déanamh go maith thiar ansan na cosantóirí. Tús maith curtha leis an gcluiche acu. Scór deas ag teacht ó bhróig Gearóidín Nic Lochlainn. An ceann san curtha suas i dtreo anois Róisín anso atá ag imirt ar an ndaichead slat is arís ag iompú na caide. Iad ag déanamh go maith an Tearmann, liathróid arís aige Róisín, sprioc amháin atá aici, é a chaitheamh isteach i dtreo Gearóidín. Déanta go maith ag uimhir a sé ansan Courtney Ní Dhomhnaill an bhfuil ach cic saor a dúirt an réiteoir, ní féidir é sin a dhéanamh. Ní féidir a bheith sáite istigh ansan agus, bhuel, bhí seans aige Gearóidín anois an ceann seo a chur thairis an dtrasnán más féidir in aon chor léi. An mbeidh an tarna scór anois anseo ag teacht ó bhróg Gearóidín ag imirt istigh ar imeall na cearnóige. Tá sí ag féachaint timpeall, an bhfuil aon duine amach gearradh ach tá sí socraithe síos anois. Caithfidh sí an ceann seo i dtreo na pollaí anseo agus cífimid an mbeidh, bhuel, bhfuil an radar ag obair inniu tráthnóna aici. Cúpla coiscéim goidithe ansan aici, an bhfuil a dhóthain curtha ar an gceann san aici? Tá, bhfuil an brat bán ag imeacht in airde babhta amháin eile? Tá, an tarna scór faighte agus, bhuel, an duine céanna arís istigh ansan. Gearóidín Nic Lochlainn, scór deas faighte ansan aici. Anois, Caitríona Ní Dhochartaigh istigh sa chúl, an ceann san buailte amach ansan, ceann mór millteach fada, sá sa drom ansan a dúirt an réiteoir. Agus, bhuel, beidh seans anois aige Cill Chomáin socrú síos anois anso agus imeacht suas na páirce. Réiteoir amuigh i lár na páirce anois anso, Cill Chomáin, agus, bhuel, seans acu. Liathróid a chur suas na páirce más féidir leo in aon chor, duine sa bhreis thiar thall anseo acu an ceann san buailte, bhfuil sé sin scaoilte, é fachta ansan aige, bhfuil an ceann san séidte arís ag an réiteoir, n'fheadar cad a bhí ar siúl ansan, ceann san tógtha tapaidh anois isteach i dtreo Ghearóidín, tá dainséar anois anseo, beidh sí ag imeacht i dtreo an bháide anseo, rudaí ag osclú suas do Ghearóidín Nic Lochlainn anseo, agus í istigh ar imeall na cearnóige agus bróg curtha leis an gceann san aici agus féach air sin agus sibh suite age baile, an ceann san báite isteach sa líontán aici, bhuel tús maith curtha leis an gcluiche anois anseo aici. Agus, bhuel, 1-1 atá ar chlár na scór, an ceann deireanach sin ar fóraoil ansan. Beidh mé ceart chun an spíosraí a thabhairt liom tráthnóna. An ceann deireanach sin curtha amú, ach ní raibh aon cur amú ar an gceann san. Agus 1-1 aimsithe anois ag Gearóidín Nic Lochlainn agus beirt anois ag faire thiar ansan. An féidir leo stop a chur léi? Shannon Nic Lochlainn ag imeacht tríd na lámha anois anso. Annie Ní Ghallchóir, 20 slat ón mbáide. Cad a dhéanfaidh siad anois? Tiocfaidh siad amach arís. Déanta go maith ansan aige na cosantóirí. Uimhir 11 ansan, Róisín Nic Eachmharaigh. An-chuid dos na liathróidí fachta ag Róisín anois ansan is í ag imirt ar an 40 slat go fóill. Niamh Nic Náibhís thall ansan anois ag iompú na caide chomh maith. Shannon Nic Lochlainn amuigh i lár na páirce anois. Tá siad ag babhta amháin eile agus níl ach duine amháin fágtha istigh. Sin é an t-aon duine a bhfuil na scóranna aimsithe go dtí so aici. 1-1 ar chlár na scór acu. An ceann san, beirt acu ag teacht ó Ghearóidín Nic Lochlainn. An láimh curtha amach ag Gearóidín anois. Is ag imeacht isteach i dtreo an chúinne anso. Cé a bhuafaidh an rás? An rás sin buaite ag Lauren Ní Ghallchóir. An tugtha ar ais dtí Gearóidín aici. Beidh dainséar anois anso leis an ciotóg. An raghaidh sí leis an ciotóg? Bhfuil sí ag imeacht i gcomhair báide arís agus thairis an dtrasnán? Bhuel, bhí sé istigh ina cheann aici. Báide a dh'fháilt ansan. Bhí sé istigh ina cheann aici. 1-2 anois ab ea? 1-2, clár na scór scríte síos anseo agam. 1-2 ag teacht ó Ghearóidín Nic Lochlainn anois. Caithfidh siad a bheith, bhuel, caithfidh Cill Chomáin athrú éigint anois a dhéanamh anseo mar na scóranna ag imeacht isteach orthu. Amuigh i lár na páirce, ceann mór millteach buailte síos ag an báideoir ansan. Trasna na páirce anois, Tearmann arís ag iompú na caide go maith. É fachta ansan. Bhfuil seans acu liathróid a chur isteach arís? Imeacht leis an dorn atá siad isteach i dtreo uimhir 10, Lauren Ní Ghallchóir. Cad a dhéanfaidh Lauren? É fachta ag Gearóidín leis an deasóg an babhta seo. Bhfuil an ghaoth b'fhéidir ar an gceann san? An ceann san imithe ar fóraoil. Bhí mí-ádh ansan ach bhí an ceart aici scaoileadh fé. Bhí mí-ádh an babhta san. Agus seilbh arís aige an mbáideoir anois chun an ceann san a bhualadh amach. É san déanta anois ag an mbáideoir an ceann san mór millteach amuigh i lár na páirce arís a d'imigh an ceann san bhfuil an rás buaite aige Cill Chomáin tá é fachta anois acu. An féidir leo scór a dh'fháilt chun socrú síos? An féidir leo scór agus tús a chur leis na scóranna? Seo chugainn anois Leah. Leah ag imirt amuigh i lár na páirce. Tá sí ag caitheamh geansaí uimhir 11 Leah Nic Graith an ceann san imithe ag iompú na caide anois. Michelle Ní Loinsigh. Michelle timpeall 40 slat amach ón mbáide bhfuil riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir. Tá an cinneadh ceart déanta ansan ag an réiteoir. Agus, bhuel, beidh seans anois aici Cill Chomáin, b'fhéidir, an ceann seo a chaitheamh isteach i dtreo an chearnóg anois is, bhuel, tús a chur leis na scóranna. Seilbh aige Michelle Ní Loinsigh anois anseo. Bhfuil Michelle chun scaoileadh fé anois? Cífimid i gceann soicind amháin cad tá istigh ina cheann aici. Tá sí ag imeacht siar leis an babhta san, ceann san imithe siar duine dos na cosantóirí tar éis teacht amach, an preab ag buachtaint ar an gceann san agus siar anois a raghaidh siad. Shauna Nic Ní Reachtaire amuigh ansan. Ag caitheamh na bróga bána ansan agus, bhuel, ar ais go dtí Michelle Ní Loinsigh arís. Níl aon dul chun cinn déanta go fóill aige Cill Chomáin anseo. An ceann san curtha, bhfuil sé sin caillte acu? É fachta thar n-ais arís acu. Cóngarach don dtaobhlíne anois ar taobh eile na páirce anseo. Agus arís, Michelle Ní Loinsigh amuigh i lár na páirce, lámh leagtha ar an liathróid ansan. Bhuel, an réiteoir ag rá go bhfuil stracadh éigin ar siúl anois. Beidh seans eile. Ó, an cic saor anois aige Cill Chomáin agus socrú síos. Táim cinnte go scaoilfidh siad an ceann seo i dtreo na pollaí anseo. 1-2 agus níl aon scór fachta fós acu. Caithfidh siad scór anois a dh'fháilt ón iarracht seo. Agus cífimid, bhuel, uimhir 11 ag socrú síos ansan. Leah Nic Graith ag imirt amuigh i lár na páirce. Tá Leah tráthnóna agus í ag socrú síos. An réiteoir i mbun cainte fós istigh ansan. Leah anois ag socrú síos. An féidir léi an chéad scór a dh'fháilt? An ceann san, bhfuil an ceann san imithe ar fóraoil? Is dóigh liom go bhfuil. Tá sé sin imithe ar fóraoil agus iarracht caillte ansan an bhfuil ag Cill Chomáin. Bhuel, bhí seans glórmhar ansan scór a dh'fháilt agus socrú síos éigint a dhéanamh mar sí Gearóidín Nic Lochlainn atá ag déanamh raic ar fad istigh anso tráthnóna go dtí so sa chluiche seo. 1-2 aimsithe aici. Agus an cic amach buaite ansan ag an Tearmann go saoráideach go maith. Láimh leagtha ar an imreoir ansan, beidh sé sin dainséarach. Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Seo chugainn arís iad anois. An t-aicsean ar fad ag tarlú sa líne sin ag an Tearmann tráthnóna. Eve Nic Dháibhéid agus raghaidh sí trasna na páirce anso. Caithfidh siad a bheith cúramach. Cill Chomáin ag oibriú chun an liathróid a dh'fháilt thar n-ais. Anois Ní Dháibhéid, an ceann san seolta isteach ansan i dtreo Róisín Nic Ghafraidh ach déanta go maith ansan ag an lánchúlaí. Cífimid ansan Caitríona Ní Dhochartaigh, uimhir 3 á chaitheamh aici. Bhfuil sé sin imithe thairis an líne ar taobh eile na páirce? Níl. Déanta go maith ansan aige Cill Chomáin an liathróid sin a dh'iompú arís. Chloe Ní Chatháin anois. Chloe ag féachaint ar aghaidh cén sprioc atá aici. Cífimid bhfuil mórán daoine istigh aici agus bhuel cúpla coiscéim eile tógtha ansan agus bhuel iarracht eile caillte ansan aige Cill Chomáin. Caithfidh siad socrú síos anois ansan. Níl aon socrú síos déanta fós acu. Agus, bhuel, beidh seans anois aige Chelsea Ní Ghormáin an liathróid a ghlanadh amach, an méid sin déanta aici agus, bhuel, an Tearmann anseo ar a sáimhín só agus níl mórán brú ag imeacht isteach nuair a gheibheann siad an liathróid agus, bhuel, caithfidh siad anois. A bheith ag cosaint anois anseo Cill Chomáin mar tá dainséar ag baint leis an iarracht seo. Shannon Nic Lochlainn ag imeacht isteach i dtreo Gearóidín Nic Lochlainn. Níl aon mharcáil anois le ciumhais na bróige. Raghaidh sí trasna. Liathróid iontach isteach i dtreo imeall na cearnóige. Cad é mar liathróid agus féach ar sin! Féach ar sin mar chúl! Sin ceann dos na báidí is fearr a bhfuil feicthe an deireadh seachtaine agamsa anseo. Sin liathróid trasna an bhosca ansan. Cad é mar liathróid curtha trasna ansan aige Gearóidín Nic Lochlainn isteach i dtreo Róisín Nic Eachmharaigh agus cúl eile fachta gan mórán stró anois agus ag féachaint síos ar chlár na scór anso, 2, 2 agus gan aon scór fachta fós aige Cill Chomáin agus an cic amach buaite arís aige bean idirchontae Dún na nGall anso. Imeacht leis an ceann fada isteach i dtreo imeall na cearnóige. Tá báide díreach fachta aige Róisín anso. Bhfuil báide eile ag teacht? Níl. Trasna an bhosca arís é. Caithfidh siad an liathróid san anois a ghlanadh anso, Cill Chomáin, mar tá dainséar ag baint leis seo. Cheapas féin go raibh cic saor ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Bhfuil an ceann san imithe thairis an dtrasnán? Tá! Scór eile aimsithe istigh ansan. An ceann san ag teacht ó bhróig uimhir 13, Sophie Ní Churráin, istigh sa chúinne atá sí siúd ag imirt tráthnóna agus raic ar fad á dhéanamh anois aige sna tosaithe anso. Raic ar fad á dhéanamh aige sna tosaithe ag féachaint síos 2, 3. Mór an méid anois é sin gan aon scór fachta fós aige Cill Chomáin agus deacracht anois leis an gcic amach seo a dh'fháilt. Raghaidh sí fada leis seo Caitríona Ní Dhochartaigh amach i dtreo lár na páirce anois. Caithfidh Cill Chomáin dúiseacht anois anseo mar tá an cluiche seo ag imeacht uathu. Trasna na páirce anois anso Seána Ní Reachtaire Seána agus an ceann san scaoilte go maith ansan aici. Brú á chur ar an liathróid is é fachta thar n-ais anois ag an Tearmann. Duine amháin fágtha istigh ar imeall na cearnóige. Athrú beag déanta ag an Tearmann anseo. Tá uimhir 11, Róisín Nic Eachmharaigh imithe imithe isteach ar imeall na cearnóige agus Gearóidín Nic Lochlainn ag imirt amuigh i lár na páirce anois. Cinnte ansan go díreach cóngarach seasta leis an réiteoir atá sí. Cill Chomáin, an ceann san buaite isteach ansan acu. Bhfuil sé buaite ansan? Tá sé buaite anois acu. Imelda Nic Aindreas, cad a dhéanfaidh Imelda? Caithfidh sí féachaint suas agus scór éigint a dh'fháilt anois agus tús a chur leis na scóranna. Michelle Ní Loinsigh, isteach sa chúinne atá Michelle ag imeacht. Caithfidh sí teacht amach as an chúinne mar ní bheidh aon scór istigh sa chúinne san. An ceann san, bhuel, scaoilte go maith ach, bhuel, seilbh fós aige Cill Chomáin anso. Bhfuil sé caillte ansan acu? Tá. An méid san fachta thar n-ais arís. An Tearmann ag déanamh plúchta anso ar gach aon ghluaiseacht a bhfuil ar siúl. Is cinnte anois Gearóidín ar an scáileán age baile. Is í imeacht ana-thapaidh suas na páirce is féach ar seo, an bhróig curtha síos aici agus bhuel ní féidir le éinne imeacht cóngarach di. Cad é mar imreoir is ea í. An ceann san seolta isteach i dtreo Róisín Nic Eachmharaigh leis an deasóg, báide díreach fachta aici ach an ceann san scaoilte go maith thairis an líne deiridh istigh, ceann imithe ar fóraoil ansan agus bhuel chuir Gearóidín Nic Lochlainn an bhróig síos ansan agus bhí sí imithe. Ní raibh na himreoirí ábalta fanacht léi in aon chor. Tá sí chomh dainséarach. Anois, Caitríona istigh sa chúl anois, caithfidh Caitríona socrú síos agus an sprioc a aimsiú. Ceann san seolta amach ansan i dtreo Shauna Ní Reachtaire ansan ach é buaite arís ag an Tearmann an bhfuil an briseadh fachta ansan acu. Tiocfaidh siad amach leis. Cúpla strac á dhéanamh ansan. Ní féidir é sin a dhéanamh gan dabht. Sin iad na rialacha peil na mban. Ní féidir an lámh a chur ar an imreoir eile. Agus, bhuel, ag iompú na caide anois fós, Róisín fós istigh ar imeall na cearnóige anseo, athrú déanta aige an Tearmann, bhí sé ait go maith go bhfuil athrú déanta acu mar bhíodar amach go maith. Ceann san seolta isteach anois agus imeacht leis an liathróid ard ach a dhóthaint curtha ar an gceann san is dócha bhfuil. Tá sé sin imithe thairis an líne istigh agus beidh cic amach eile ag teacht anois ó Chaitríona Ní Dhochartaigh anseo. Agus iad ar a sáimhín só anois anseo Tearmann, iad ag féachaint go hiontach ar fad. Caitríona istigh sa chúl anois, liathróid eile fachta ansan aici chomh maith. Caithfidh siad an sprioc a aimsiú anois ón gcic amach anseo, iarracht á dhéanamh spás a dh'fháilt anso. Nóirín Ní Chonchúir os mo chomhair anseo, síl rud beag spás a dh'fháilt ach é fachta thar n-ais. Gearóidín Nic Lochlainn anois, dainséar ag baint leis seo arís anseo, iad ag imeacht isteach i dtreo an bháide. An bhfuil an tríú báide ag teacht? Tá an tríú báide ag teacht ó bhróig Róisín Ní Fhrighil istigh sa chúinne atá sí siúd ag imirt agus an tríú báide anois fachta anso sa chéad leath ag an Tearmann is iad ag déanamh raic ceart ar na cosantóirí istigh ansan agus níl aon bhrú in aon chor á chur orthu imeacht isteach ansan don tríú báide. 3 3 gan aon scór aimsithe fós aige Cill Chomáin. Bhí ceann amháin curtha thairis an líne deiridh acu ón gcic saor sin ach níl aon scór aimsithe fós acu. Cinnte age baile anois féach ar sin, féach ar an bpictiúr age baile. An Tearmann imeacht siar anso sna línte agus, bhuel, sin é an fáth nach bhfuil aon scór aimsithe fós aige Cill Chomáin, na cosantóirí ag déanamh go hiontach ar fad. An ceann san imeacht isteach i dtreo an chúinne agus buafaidh an liathróid an rása agus an líne ag teacht agus an ceann san imithe ar fóraoil is an cic amach ag teacht ó Orla Ní Chomhraigh istigh sa chúl agus Cill Chomáin, bhuel, níl aon socrú déanta fós acu sa chluiche seo. Níl aon scór aimsithe go dtí seo ach athraíonn rudaí ana-thapaidh. Is féidir leo cúpla scór a dh'fháilt ana-thapaidh ar fad agus beidh cluiche ansan againn. 3 3 gan aon scór aimsithe fós aige Cill Chomáin. Caithfidh siad dúiseacht anois anso beidh an cluiche imeacht uathu. Bhuel, Orla istigh sa chúl anois ansan, ceann san fachta thar n-ais aige Orla ansan. Iompú na caide, bhuel, scaoilte thairis an líne ansan is beidh seans aige Cill Chomáin anois b'fhéidir rud éigint a chruthú anso agus fadhb éigint a thabhairt dos na cosantóirí mar tá na cosantóirí thiar ansan. Níl faic ar siúl go dtí so thuas ansan. É fachta anois ag Imelda anso. Imelda ag caitheamh geansaí uimhir 8 ag imirt ar an ndaichead slat a deirtear liom. Agus, bhuel, cóngarach don taobhlíne anois anso. Caithfidh siad socrú éigint a dhéanamh anois anso. Róisín Ní Éalaí, imeacht siar athá siad. Agus, bhuel, liathróid ag Imelda anois. Cad a dhéanfaidh sí? Ag féachaint in airde. An bhfuil aon rogha aici? Caithfidh sí imeacht ar aghaidh. Cic saor bronnta ag an réiteoir. An ceart ar fad ansan. Ní féidir é sin a dhéanamh. Agus, bhuel, trí trí gan aon scór fós anois. Caithfidh siad scaoileadh fén gceann so. Michelle Ní Loinsigh ag imeacht sall chun an ceann seo a thógaint. Thóg sí ceann deireanach agus chuaigh sí gearradh leis. Cífimid cad tá istigh ina cheann anois aici anseo. Cím bean amháin saor anois anseo, seasta cóngarach don líne 40 anois anseo. B'é sea, Rebecca Ní Mhóráin agus, bhuel, Rebecca aimsithe anois anseo leis an liathróid aige. Bhí an cinneadh sin istigh i gceann Michelle Ní Loinsigh. Bhí an plean céanna aici. Michelle ag imeacht ar aghaidh anois ansan. Bhuel, lámh leagtha ar an imreoir ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Michelle Ní Loinsigh, 40 slat amach ón mbáide. Níl aon dul chun cinn á dhéanamh fós aige Cill Chomáin leis an liathróid seo. Brú á chur ar gach aon rud ansan. Tearmann an-eagraithe ar fad ar fad thiar ansan agus an-chreidiúint a thabhairt dóibh. Tá siad ag féachaint go maith thiar ansan. Tá crot acu agus nuair a théann siad chun cinn tá siad an-dhainséarach ar fad ar fad agus, bhuel, Bhíos ag rá go bhfuil cúpla duine titithe siar ansan ag an Tearmann ach táim ag féachaint in airde taobh eile na páirce, tá an pictiúr ag baile agaibh, tá ceathrar fágtha thuas sna tosaithe acu, Cill Chomáin ag imeacht leis an liathróid díreach isteach i dtreo an chúinne agus an preab ag buachtaint an ceann san agus an Tearmann anois ag teacht amach anso go saoráideach agus, bhuel, tá sé go saoráideach go dtí so sa chluiche so acu. Niamh Ní Chnáimhís anois, an ceann san buailte suas i dtreo Róisín anois, Róisín anso ag féachaint in airde, an rás arís buailte, féach ar an mbeirt acu imeacht lena chéile, seo chugainn anois agus, bhuel, seans ar bháide anois na rudaí ag osclú suas arís anois anso. Agus, bhuel, istigh an bean dainséarach, Gearóidín Nic Lochlainn, an raghaidh sí leis an ciotóig? Ní raghaidh. An deasóg, trasna i dtreo Róisín. Róisín, báide fachta ag Róisín go dtí so, agus gan aon stró, bhfuil an ceann san imeacht in airde? Tá, an láimh curtha in airde ag an maor cúil, agus scór eile fachta ag bean an ndaichead slat. Bhuel, an daichead slat a bhí luaite agamsa, tá sí ag imirt istigh ar imeall na cearnóige, Róisín Nic Eachmharaigh ag imirt go hiontach ar fad ar fad. 1-1 aimsithe anois aici. Agus Caitríona Ní Dhochartaigh ag imeacht fada arís, Cill Chomáin amuigh i lár na páirce, sonc sa drom fachta ansan, Michelle Ní Loinsigh ar an liathróid anois anso, Michelle ag socrú síos, caithfidh sí scór nó dhó a dh'fháilt anois anso mar an t-am ag imeacht isteach is dócha, ní fada uainn anois le ham bise, caithfidh siad rud éigin a dhéanamh, 3, 4 gan aon scór fachta fós acu, bhuel. Seán anois imeacht ar an ionsaí anois anso, Seán Ní Reachtaire agus cóngarach don dtaobhlíne atá siad imeacht anois, beidh seans acu. Lisa Ní Thaidhg, cad a dhéanfaidh Lisa? Í ag féachaint in airde, bhfuil aon rogha aici liathróid a chaitheamh isteach? Níl aon istigh acu, níl aon rogha acu ach imeacht trasna na páirce anso, an Tearmann ana-shásta leis seo. Seo chugainn an bean lár na páirce anois, an-chuid seilbh fachta aige Michelle Ní Loinsigh go dtí seo sa chluiche seo. Captaen an fhoireann, Rebecca Ní Mhóráin, bróg curtha leis an gceann san isteach i dtreo imeall na cearnóige anso. Titfidh sé seo istigh ar imeall na cearnóige. Déanta go maith ag an mbáideoir agus lámh leagtha ar an imreoir ansan. Ní féidir é sin a dhéanamh agus iad ag teacht amach. Déanta go maith aige Orla Ní Chomhraigh istigh sa chúl ansan, an ceann san a dh'fháilt. Agus bhuel, sonc ansan. Cad a déarfaidh an réiteoir? An leabhar ag teacht amach ansan. Ní dóigh liom go raibh, níl aon gá leis an leabhar anso ach is cuma. Tá an leabhar curtha amach ag an réiteoir anois. Tá sé ag imeacht i mbun cainte. Cic saor tógtha ansan, an réiteoir. A rá anois go bhfuil d'ainm imeacht isteach sa leabhar, ní féidir é sin a dhéanamh. Agus anois Tearmann sásta anois an liathróid ag iompú suas na caide na páirce anseo. Chelsea Ní Ghormáin amuigh i lár na páirce, iad ag féachaint chun cinn. Seo chugainn anois iad arís, beirt fágtha istigh. Seo chugainn bean amháin, beirt á ghaire istigh ansan. Seo chugainn anois Gearóidín Nic Lochlainn, an sonc fachta ansan aige Seán bocht istigh ansan. Ach Gearóidín Nic Lochlainn imeacht isteach anois anseo, cuma dainséarach ar seo. An mbeidh an cúl ag teacht anseo agus gan aon stró in aon chor, tá an tarna cúl fachta aige Gearóidín Nic Lochlainn. An tarna ceann ag teacht ó a bhróig léi fhéinig agus, bhuel, tá raic ar fad á dhéanamh anso aige, í fhéin agus Róisín Nic Eachmharaigh, an bheirt acu san, imreoirí an-mhaith ar fad ag an Tearmann anso tráthnóna agus, bhuel, tá sé sin le feiscint is dócha, 4, 4, gan aon scór fachta aige Cill Chomáin go fóill. Gearóidín Nic Lochlainn istigh ansan anois ag faire, bhfuil gortú éigint á chur isteach uirthi. An réiteoir ag imeacht i mbun cainte arís. Bíonn sibh ansan, Róisín agus Gearóidín le chéile, sin an bheirt acu san atá ag déanamh na scóranna ar fad, ceann eile fachta aige Sophie istigh sa chúinne san chomh maith agus, bhuel, na báidí ag déanamh an scrios ar fad anso, ceithre bháide, mór an méid é sin sa chéad leath. Caitríona Ní Dhochartaigh anois, níl éinne ag lorg na caide anso, an ceann san seolta amach ansan ach é buaite ag an Tearmann arís, Gearóidín Nic Lochlainn ag lorg na liathróide, an ceann san imeacht isteach is buaite ag an mbáideoir, déanta go maith ansan aige Caitríona, caithfidh sí bheith cúramach anois mar an Tearmann ag faire cúpla scór eile a dh'fháilt anois anso sa chéad leath. Trasna cóngarach don dtaobhlíne anois athá siad, Cill Chomáin is iad ag teacht amach leis an liathróid. Caithfidh siad scór a dh'fháilt, bhuel, riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir ansan. Agus Cill Chomáin, níl aon socrú síos déanta fós acu. Gearóidín Nic Lochlainn imeacht i dtreo na liathróide ansan, bhí sé nach mór aici. Cill Chomáin, tá na pasanna imeacht ag strae orthu go dtí so tráthnóna. Gearóidín ag oibriú ana-chruaidh anois ansan chun an tseilbh a dh'fháilt thar n-ais agus pas eile imithe ag strae ansan ar Cill Chomáin. Tá na ceann imeacht síos anois ag na himreoirí anso, caithfidh siad rud éigint eile a thriailt anso mar tá raic ar fad á dhéanamh ag na tosaithe anso. 4, 4, mór an méid é sin sa chéad leath. Trasna anois a raghaidh siad anso, Róisín Ní Fhrighil, tá báide fachta aici siúd chomh maith. Lámh leagtha ar an imreoir ansan, Shannon Nic Lochlainn, ach déanta go maith aici. An mbeidh seilbh arís anseo aici? Seo chugainn anois iad. 40 slat amach ón mbáide agus, bhuel, bróig curtha leis an gceann san ach iarracht scaoilte ansan, lag-iarracht. Sin é an chéad uair go bhfuil sé sin ráite tráthnóna agamsa le muintir an Tearmainn ansan. Na himreoirí ag déanamh go hiontach ar fad amuigh ar an bpáirc go dtí so. 4, 4. Curtha suas acu. Caitríona istigh sa chúl anois. Michelle Ní Loinsigh an sprioc anseo. Michelle ag imeacht in airde anseo. Cé a bhuafaidh é seo? An ceann san ag preabadh. An rás sin buaite aige na cosantóirí anseo. Ní féidir é sin a dhéanamh. Sin é an riail atá sa chluiche seo ag Peil na mBan. Ní féidir imeacht ag treabhadh mar sin. Ní féidir imeacht ag treabhadh ansan. Mar sin Victoria Ní Cheallaigh. Beidh cárta éigin is dóigh liom. Yeah, tá an cárta bronnta ag an réiteoir ansan. Bhuel, 10 neomat istigh sa bhosca. 10 neomat istigh sa bhosca. Aige Victoria Ní Cheallaigh ansan. Ah, bhí sé sin garbh a dhóthaint. Michelle Ní Loinsigh fós sínte ar an dtalamh anso. Í seasta anois cruinn díreach. Cárta buí bronnta ag an réiteoir anois anso. Bhuel, beidh seans anois aige Cill Chomáin rud éigin a dhéanamh. 14 amuigh ar an bpáirc anois ag an Tearmann, bhuel, duine amháin ag imeacht isteach sa bhosca i gcomhair 10 neomataí. Iarracht eile anois faighte ag Shauna Ní Reachtaire. An-chuid liathróid faighte ag Shauna chomh maith, an-chreidiúint di sa chéad leath. Címid san arís agus an imeacht ar an ionsaí, bhuel, an ceann san scaoilte ar an dtalamh arís ansan acu, Nóirín Ní Chonchúir. Cóngarach don dtaobhlíne ar taobh eile na páirce anois anseo Cill Chomáin, na himreoirí ag titim siar ag an Tearmann agus féach ar sin, liathróid eile scaoilte isteach ansan acu agus gan aon stró tá siad ag teacht amach anois anseo go saoráideach agus bhuel beirt fágtha istigh ar imeall na cearnóige, Róisín Nic Eachmharaigh fós istigh ann agus bhuel an liathróid á hiompú anois ag an Tearmann anseo is iad ag féachaint an-dhainséarach ar fad nuair a théann siad chun cinn. Seo chugainn anois iad, an liathróid seolta isteach ansan i dtreo Róisín agus í ag imirt istigh ar imeall na cearnóige, raic á dhéanamh aici anseo sa chéad leath, cúpla coiscéim tugtha ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Níl ar Ghearóidín Nic Lochlainn, an bhfuil an rás sin buaite ag Gearóidín? N'fheadar, tá an liathróid ag imeacht uaithi anseo. Buafaidh sí an rás go fóill. Í ag imeacht isteach anois. Gearrfaidh sí isteach anseo. Cic saor bronnta ansan ag an réiteoir. Agus beidh iarracht eile anois ag teacht ó bhróig Ghearóidín Nic Lochlainn. Beidh sé deacair an ceann seo a dh'fháilt. Imeacht isteach sa ghaoth. An bheirt acu san, sin é an bheirt, Róisín Nic Eachmharaigh agus Gearóidín Nic Lochlainn ag déanamh scrios ar fad ar fad tráthnóna agus, bhuel, Gearóidín ag tógaint an pas ansan go dtí cé eile ach Róisín ansan, í ag imirt istigh le beirt acu ag athrú áiteanna gach aon cúpla neomat, iarracht ag teacht ó bhróig Gearóidín Nic Lochlainn, an ceann san curtha thairis an dtrasnán aici agus scór eile aimsithe ansan aici, cruinn díreach ag teacht ón báide go bhfuair sí ansan cúpla neomat ó shin agus, bhuel, ag féachaint orthu, amach as páipéar anseo tráthnóna, 4, 5. Agus gan aon scór aimsithe fós ag Cill Chomáin, beidh siad ana-dhíomách leis seo. Ceann san buailte amach ansan, cé a bhuafaidh é seo? Briseadh eile fachta ansan an bhfuil ag an Tearmann is iad ag oibriú an-chruaidh chun an liathróid a dh'fháilt thar n-ais. Níl aon stop stop tráthnóna leo so. Shannon Nic Lochlainn, an ceann san seolta isteach ansan aici, bróig curtha leis an gceann san, isteach i dtreo an chúinne. An liathróid trasna na páirce, ní dóigh liom gur aon sprioc ach aimsithe anois aici. Tá trasna na páirce, Annie Ní Ghallchóir, tá siad ag teacht amach anois. Seo chugainn Gearóidín, Gearóidín ag imeacht ar an ionsaí, raghaidh sí leis an ciotóg an babhta so, titfidh sé seo gearra istigh i mbéal an bháide, déanta go maith ag an mbáideoir ansan. É glanta suas aige na cosantóirí anois agus Caitríona ag déanamh go maith istigh sa chúl ansan. An ceann san buailte amach ansan aici, an sprioc aimsithe, déanta go maith ansan aici an ceann san a ghlanadh. Agus Cill Chomáin anois ag teacht anso, caithfidh siad scór a dh'fháilt. 4, 5 agus níl aon scór fachta fós acu. Ní dóigh liom go bhfuil, níl ach trí liathróid buailte amach ag an mbáideoir ansan, Orla Ní Chomhraí thíos ansan don Tearmann, níl ach trí liathróid buailte amach aici go fóill sa chluiche seo. Michelle Ní Loinsigh anois, Michelle ag imeacht ar an ionsaí, an féidir léi gearradh isteach anso? Tá gearradh déanta anois aici, bhfuil ciotóig aici, an ceann san curtha isteach ansan. Arís, an mbeidh seans acu scór a dh'fháilt anois anseo? Táimid ar fad ag lorg scór anseo agus an ceann san, an polla polla buailte agus, bhuel, beidh cic saor bronnta ag an réiteoir ansan. Bheadh seans anois ag Cill Cholmáin socrú síos anseo agus scór a dh'fháilt agus, bhuel, caithfidh siad scór a dh'fháilt anois chun socrú síos éigint a dhéanamh. Agus bhuel, iad ag socrú síos anois, Cill Chomáin anseo, caithfidh siad é seo a dh'fháilt anois, is le ham ag druidim linn. Bróig curtha leis an gceann sin, bhfuil sé sin imithe ar fóraoil, an bhfuil? Chímid bhfuil an brat bán ag imeacht in airde. Tá an brat bán ag imeacht in airde anseo, scór maith fachta ansan acu, bhuel, tá siad ar chlár an scóir. Déanta go maith ansan acu scór a dh'fháilt agus bhuel, socróidh sé sin síos iad píosa beag. Róisín Ní Éalaois ag imirt istigh sa chúinne, ag caitheamh geansaí uimhir 13, é buailte amach anois aige Orla istigh sa chúl. Bhuel, an rás sin buaite ag an liathróid, cóngarach don dtaobhlíne. Déanta go maith ansan ag an Tearmann an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Cheapas féinig nach raibh mórán ansan a réiteoir, bhíodh an cinneadh déanta aige agus sin é. Agus ansan, bhuel, Imelda Nic Aindreas ansan, cóngarach don dtaobhlíne anois, caithfidh sí sprioc a aimsiú, déanta ansan aici. Leah Nic Craith anois ag iompú na caide anseo. Cliath ag caitheamh geansaí uimhir 11 ag imirt amuigh i lár na páirce le Michelle Ní Loingsigh. Michelle an-chuid liathróid iompaithe suas na páirce aige Michelle tráthnóna go dtí sa chluiche seo. Michelle anois amach trasna anseo ag seasta ar an líne 45 caithfidh siad scór a dh'fháilt anseo Cill Chomáin anois an chéad leath nach mór rite isteach orthu. 4 5 le scór amháin fachta agus an ceann san caillte ansan. Tearmann ag teacht amach gan aon stró in aon chor anois anseo. Ag féachaint in airde anois as bhuel, cím go bhfuil Róisín Nic Eachmharaigh fós istigh ar imeall na cearnóige agus Gearóidín Nic Lochlainn ar an ndaichead slat anois, iad ag athrú gach aon cúpla neomat, an dul an cleasaíocht is na tricks ar fad acu. Arís an Tearmann ag iompú na caide, beidh siad ag lorg scór dóibh féinig anois anseo, 4-5 le scór amháin, Gearóidín Nic Lochlainn anois, Shauna Ní Reachtaire chun triail stop a chur léi, Gearóidín imeacht ar deis a deasóga babhta seo, an ceann san scaoilte, bhuel, is dóigh liom go bhfuil sé sin imeacht ar fóraoil. Tá. An iarracht sin scaoilte ach is cuma mar tá 4, 5 curtha suas acu, beidh siad ana-shásta leis seo sa chéad leath agus, bhuel, Caitríona anois ag tógaint an gcic amach anseo, caithfidh sí duine dos na himreoirí a dh'aimsiú anseo. Michelle Ní Loingsigh amuigh i lár na páirce, raibh siad fada leis an gcic amach seo nó ní raibh sí gearra, tá sí amach gearra leis seo, bhí déanta go maith ansan acu, Gearóidín Nic Lochlainn a chuir dorn leis an liathróid san, buafaidh Caitríona an liathróid arís ach, bhuel, sonc fachta ansan, a bhfuil stracadh a deir an réiteoir. Agus beidh seans eile acu scór a dh'fháilt anseo. Bhí sé sin dian go maith. Bhí sé sin dian go maith anois, cheapas fhéinig, ach is cuma. Ná cuimhnigh go fóill go bhfuil Victoria Ní Cheallaigh fós istigh sa bhosca thall ansan. An cárta buí úd a bhí bronnta ag an réiteoir. Gearóidín Nic Lochlainn anois ag socrú síos anseo. N'fheadar bhfuil sí fada amach gearr anseo, ní dóigh liom é. Tá cumas anois aici an ceann seo a chur thairis an dtrasnán. Socrú síos anois anseo. Gearóidín Nic Lochlainn ag socrú síos agus, bhuel, sprioc anois, cífimid an bhfuil sí chun an ceann seo a dh'fháilt. Tá sé sin cóngarach don bpolla, bhuel, agus an brat bán amach in airde babhta amháin eile, scór eile aimsithe ansan acu. Gearóidín ag imirt an-mhaith istigh ansan, trí scór as a chéile anois fachta aici. Caitríona istigh sa chúl anois, Caitríona ag féachaint amach, caithfidh sí ceann fada anois, rith déanta ansan, raibh sí ag gearradh leis seo, bhfuil sé sin buaite arís aici, sonc sa droim fachta ansan aige Michelle Ní Loingsigh, ach bhuel, déanta go maith aige Caitríona istigh sa chúl an sprioc sin a dh'aimsiú. Tógfaidh Michelle anois an cic saor seo, bhfuil aon rogha aici, raghaidh sí gearradh nó raghaidh sí fada, cífimid anois i gceann soicind amháin cén cinneadh a bhfuil á dhéanamh aici. Tá sí imithe ag gearradh leis seo agus iad ag teacht amach arís anois, an bean chéanna ag iompú na caide suas síos na páirce dóibh tráthnóna, caithfidh siad imreoir eile nó dhó a thabhairt isteach san imirt sa tarna leath agus cúpla scór a dh'fháilt agus crot a chur ar chlár na scór. 4, 6, níl ach pointe amháin fachta go fóill ag cailíní anseo Cill Chomáin, caithfidh siad scór éigin a dh'fháilt roimis leath am anois anseo. An-chuid daoine thiar ag an Tearmann ansan, Gearóidín Nic Lochlainn sa phictiúr chomh maith. Níl ach duine amháin fágtha chun cinn anois acu, Róisín Nic Eachmharaigh ag imirt istigh ar imeall na cearnóige, bróg curtha leis an gceann san ach é sin ag titim istigh ar imeall na cearnóige, bhfuil Imelda istigh ansan, an gheobhaidh sí rud éigin amach as an gceann san? Beidh cic 45 anois atá againn. Bhuel, seans anois acu é seo a chaitheamh isteach ar imeall na cearnóige, b'fhéidir, agus scór a dh'fháilt. Gan dabht 2 phointe is dócha nuair a chuireann tú na liathróidí seo thairis an dtrasnán, bheidh cinnte de san. 2 phointe le fáil. Cé atá amach á thógaint? Níl éinne ag tabhairt liathróid dos na himreoirí go fóill. Tá Imelda Nic Aindréas chun na liathróid sin a dh'fháilt taobh thiar den mbáide. Is címid bhfuil uimhir 3 á thógaint anois, Caitríona Ní Dhochartaigh, ní hea. Tá Caitríona thall ansan chomh maith. Caitríona anois amach chun an ceann seo a thógaint. An scaoilfidh sí fé? Cífimid anois i gceann soicind amháin. Tá an cuma air go bhfuil sí chun an cheann seo a chaitheamh isteach. Ní haon díobháil anois ceann a chaitheamh isteach. B'fhéidir go ngeobhadh siad dorn nó rud éigin a chur leis. An ceann san imithe ag gearradh Joe. Michelle Ní Loingsigh ach é glanta suas gan aon stró ag Gearóidín Nic Lochlainn í ag imirt thiar ansan agus an bróig curtha síos ag Gearóidín arís. É glanta amach ansan aige Róisín Ní Fhrighil. Tá báide fachta aige Róisín go dtí so sa chluiche seo. Riail an bhuntáiste in úsáid. Imeacht fada atá siad. Isteach i dtreo Róisín. Ní féidir í seo a mharcáil in aon chor tráthnóna agus anois beidh seans acu scór eile a dh'fháilt roimis leath am anso. Róisín amach trasna anso i dtreo Shannon. Shannon Nic Lochlainn arís. Róisín Ní Eachmharaigh ag imirt go hiontach ar fad ach an ceann san scaoilte agus an ceann san imithe thairis an líontán. Taobh thiar den bháide, ceann san scaoilte ach ní hé féidir a bheith ag gearán mar tá na scóranna amach thairis an dtrasnán agus isteach sa chúl dóibh tráthnóna. Beidh siad ana-shásta le 4-6 sa chéad leath. Scór amháin fachta ag Cill Cholmáin agus anois seilbh ansan cóngarach don dtaobhlíne. Cill Chomáin ag imeacht suas na páirce anois anseo. Caithfidh siad scór a fháilt roimis leath am mar beidh sé ana-dheacair dos an bainistíocht spreagadh a thabhairt dóibh. Seán amuigh i lár na páirce, ana-chuid liathróid fachta aige Seán chomh maith, ana-chreidiúint í fós ag silt anseo agus í imeacht ar aghaidh anseo, rudaí ag osclú suas, í ag féachaint chun cinn, pas láimhe curtha isteach anois, rudaí ag osclú suas do Chill Chomáin. Caithfidh siad scór a fháilt anois anseo, scaoilfidh siad féig an ceann san imeacht isteach agus thairis an dtrasnán agus tá sé in am dóibh scór a fháilt anois anseo, an ceann san ag teacht ó Lia Nic Craith, déanta go hiontach ar fad ansan aici. an scór sin a dh'fháilt. Déanta go hiontach aici ach, bhuel, siad na báidí atá ag teastáilt anois anseo, 4, 6 le 0, 2. Ní fada uainn anois is dócha an briseadh leath am. Is an réiteoir ag imeacht ag féachaint ar an uaireadóir anois anseo. Cóngarach don taobhlíne ar taobh eile na páirce anois, Tearmann anso, an ceann san buailte isteach i dtreo Shannon Nic Lochlainn, cóngarach don seastán anois, cé thá fágtha istigh? Róisín fós istigh ag imeall na cearnóige, is uimhir 13 ag imeacht isteach chomh maith anois, Sophie Ní Churráin chomh maith, ach é buailte thar n-ais ag Cill Chomáin, é déanta go maith ansan aige Michelle amuigh i lár na páirce, pas láimhe scaoilte ach bhí an t-ádh leo go raibh beirt acu le chéile, an ceann san isteach i dtreo. Anois tá sé dúisithe píosa beag agus bhí mí-ádh ag baint leis sin ach gortú curtha isteach ar duine des na himreoirí anois ansan, ní raibh sí ag súil leis sin in aon chor. Drochghortú anois anseo. Drochghortú, ní dóigh go mbeidh an uimhir ceart daoibh i gceann soicind amháin. Cé atá sínte ar an dtalamh ansan? B'é Eve Nic Dháibhéid atá ann, cífimid i gceann soicind amháin. Bhí mí-ádh ag baint leis sin. Réiteoir ag imeacht i mbun cainte anseo agus é fós ag caint leis na himreoirí thall ansan. Bhí mí-ádh ag baint leis. Seilbh fachta thar n-ais aige an Tearmann anois anseo ón cic saor sin. Bhí mí-ádh ag baint leis sin. Bhí Cill Chomáin ag féachaint dainséarach ansan leis an ngluaiseacht san. Ceann tógtha gearr anois acu, cóngarach don dtaobhlíne ar taobh eile na páirce anseo ag iompú na caide gan aon stró in aon chor suas na páirce. An beirt istigh, fágtha arís istigh. Róisín Nic Eachmharaigh fós istigh ar imeall na cearnóige. Cím Gearóidín Nic Lochlainn amuigh i lár na páirce cruinn díreach trasna na páirce ar aghaidh siad anseo i dtreo Lauren Ní Ghallchóir anseo. Lauren ag piocadh suas na liathróide anois anseo, cabhair ag teacht ó gach aon áit anseo agus, bhuel, tá sé le feiscint go bhfuil crot ages na himreoirí anseo, tá siad ag imirt go hiontach ar fad, tá traenáil déanta, gan dian déanta acu don gcomórtas gan dabht, is beidh siad ag súil toradh a dh'fháilt anois anseo tráthnóna agus a bheith istigh sa chluiche ceannais gan dabht agus, bhuel, iompú na caide déanta go hiontach ar fad ansan aige Niamh Ní Chnáimhís, Niamh ag imeacht leis an bhróig trasna an bhosca anseo, titeann sé seo istigh i mbéal an bháide agus cé thá istigh ann ach Gearóidín Nic Lochlainn ag imeacht i gcomhair báide agus ceann eile aimsithe ansan aici gan aon stró in aon chor. Ceann eile fachta ansan, an liathróid fada ag oibriú dóibh, an liathróid fada trasna an bhosca. Sin é an ceathrú scór as a chéile anois fachta aige Gearóidín Nic Lochlainn istigh ansan. Raghaidh mé i mbun comhairimh anois i gceann soicind amháin. Tá mé ag rith amach as páipéar anso leis na scóranna ar fad go bhfuil fachta anso sa chéad leath acu. 5, 6, mór an méid é sin agus 2 scór fachta aige Cill Chomáin go dtí so sa chluiche so agus is dócha go bhfuil an cluiche so imithe uathu gan dabht. An scór mór millteach curtha suas acu. Beidh sé dian anois an liathróid a dh'fháilt anois anso ach déanta go maith ansan acu. Déanta go maith aige Lee ansan, an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Gearóidín Ní Chonchúir ag imeacht isteach i dtreo lár na páirce anois athá siad. Rebecca Ní Mhóráin amuigh i lár na páirce, imeacht tríd na lámha. Michelle Ní Loinsigh, cruinn díreach amuigh i lár na páirce. An gcuirfidh sí bróig leis seo? Níl éinne fágtha istigh acu. Iad ag imeacht ag rith leis an liathróid. Caithfidh siad scór a dh'fháilt roimis leath am agus crot éigin a chur ar chlár an scóir. 5 6 le 0 2. Is mór an méid 5 6 agus an ceann san curtha amach arís acu i dtreo an líne 40 sa, an líne 45 gan dabht, an láimh fós in airde ag an réiteoir. Bhí riail an bhuntáiste in úsáid ansan aige agus an-chreidiúint a thabhairt don réiteoir. Tá sé ag déanamh an riail sin cruinn díreach tráthnóna. Tá sé ag déanamh go hiontach ar fad leis agus is maith leis na himreoirí é sin. Ceann san tite istigh ansan. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? Bhuel, ar áis sin buaite atá Cill Chomáin. Nóirín Nic Conchúir anois. Nóirín imeacht leis an dorn. Seo chugainn Rebecca. Rebecca scaoileadh féig ach an ceann san imithe ar fóraoil ansan ar taobh na láimhe clé agus ceann eile scaoilte ansan uathu. Iarracht eile imithe ar strae. ar Chill Chomáin agus, bhuel, 5 6 le 0 2 imeacht ag féachaint síos ar an phíosa páipéir anseo, bhuel, na báidí sin ar fad ag teacht is dócha, Gearóidín Nic Lochlainn bainteach ansan le cúpla báide chomh maith agus, bhuel, Róisín Ní Eachmharaigh ag imirt istigh ar imeall na cearnóige, tá ceann fachta aici sin agus cruinn díreach ar an uaireadóir anseo agam sa bhosca tráchtaireachta, tá an réiteoir tar éis an feadóg a shéideadh anso do leath am agus, bhuel, scrios ceart déanta aige na tosaithe anso do Tearmann 5, 6. Is mór an méid é agus beimid ag súil, is dócha, sa tarna leath go mbeidh teacht aniar beag á dhéanamh ag Cill Chomáin. Tabharfaidh sé deis anois dóibh ag leath am socrú síos agus crot éigin a chur ar an gcluiche agus cúpla scór a dh'fháilt anso. An Tearmann ar a sáimhín só agus, bhuel, cífimid cad a thitfidh amach sa tarna leath. Fanaigí linn. déanta acu. Fachta ag Gearóidín anois. Tá sé dainséar anso leis an ciotóg, an ceann san curtha thairis an dtrasnán an bhfuil. Beidh an brat bán ag imeacht in airde mar tá an chéad scór aimsithe ansan ag an Tearmann díreach tapaidh anois isteach i dtreo Gearóidín. Tá dainséar anois anso. Beidh sí ag imeacht i dtreo an bháide anso. Rudaí ag osclú suas do Ghearóidín Nic Lochlainn anso agus í istigh ar imeall na cearnóige agus bróg curtha leis an gceann san aici agus féach air sin. Buaite ag Lauren Ní Ghallchóir an tugtha ar ais dtí Gearóidín aici. Beidh dainséar anois anso leis an ciotóg. An raghaidh sí leis an ciotóg? Bhfuil sí ag imeacht i gcomhair báide arís agus thairis an dtrasnán? Bhuel, bhí sé istigh ina cheann aici. Níl aon á mharcáil anois. Le ciumhais na bróige raghaidh sí trasna. Liathróid iontach isteach i dtreo imeall na cearnóige. Cad é mar liathróid agus féach air sin! Féach air sin mar chúl! Caithfidh siad an liathróid san anois a ghlanadh anso, Cill Chomáin, mar tá dainséar ag baint leis seo. Cheapas féin go raibh cic saor ansan, ní dúirt réiteoir faic in aon chor. Bhfuil an ceann san imithe thairis an dtrasnán? Tá! Scór eile anois. Dainséar ag baint leis seo arís anso. Iad ag imeacht isteach i dtreo an bháide. An bhfuil an tríú báide ag teacht? Tá an tríú báide ag teacht ó bhróig Róisín. Ní Fhrighil istigh sa chúinne atá sí. Nic Lochlainn, an raghaidh sí leis an ciotóig? Ní raghaidh. An deasóg trasna i dtreo Róisín. Róisín, báide fachta ag Róisín go dtí so agus gan aon stró. Bhfuil an ceann san ag imeacht in airde? Tá an láimh curtha in airde ag Lochlainn. An sonc fachta ansan aige Seán bocht istigh ansan ach Gearóidín Nic Lochlainn ag imeacht isteach anois anso. Cuma dainséarach ar seo. An mbeidh an cúl ag teacht anso agus gan aon stró in aon chor? Tá an tarna cúl fachta. Cé eile ach Róisín ansan í ag imirt istigh le beirt acu ag athrú áiteanna gach aon cúpla neomat. Iarracht ag teacht ó bhróig Gearóidín Nic Lochlainn. An ceann san curtha thairis an dtrasnán aici. Anois tá rudaí ag osclú suas do Chill Chomáin. Caithfidh siad scór a dh'fháilt anois anso. Scaoilfidh siad féig an ceann san ag imeacht isteach agus thairis an dtrasnán agus tá sé in am dóibh scór a dh'fháilt anois anso. Leis an bhróig trasna an bhosca anso. Titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide agus cé thá istigh ann ach Gearóidín Nic Lochlainn ag imeacht i gcomhair báide agus ceann eile aimsithe ansan aici. Gan aon stró in aon chor. Ceann eile fachta ansan. An liathróid fada ag oibriú dóibh. Agus fáilte thar n-ais anso go dtí na Méilte anso agus, bhuel, an chéad leath anso, bhí, cad é mar chéad leath againn, an Tearmann 5, 7 curtha in airde ar chlár an scóir acu ansan agus, bhuel, Gearóidín Nic Lochlainn ag imirt istigh ansan, taithí idirchontae aici gan dabht agus, bhuel, taithí na mblianta aici ag imirt do Dhún na nGall agus, bhuel, na báidí sin ag imeacht isteach go saoráideach go maith anso sa chéad leath, Cill Chomáin cúpla iarracht caillte ansan acu ach, bhuel, cífimid anois an mbeidh siad in ann teacht aniar beag a dhéanamh. An réiteoir i mbun cainte amuigh i lár na páirce fós ansan. Ní fada uainn anois an darna leath anseo. An ghaoth ag ardú anois anseo amuigh ar an bpáirc. Ana-ghaofar anois thuas anseo agus, bhuel, sin cabhróidh an ghaoth sin anois is dócha píosa beag le Cill Chomáin anseo sa darna leath agus iad ag imeacht ag iompú na liathróide. Agus réiteoir anois ag socrú an uaireadóir anseo. Caithfidh mé m'uaireadóir féin a dhéanamh anois chomh maith. Agus an réiteoir gach aon rud ullamh anois anseo. Bhuel, duine dos na hionadaithe ag teacht isteach anois anseo ag leath ama, bhuel, cífimid cén athrú atá á dhéanamh acu. Tá cúl báire nua á chur isteach an bhfuil ag Cill Chomáin. Tá anseo sa darna leath. Is cím an báideoir ag imeacht ag imirt istigh ar imeall na cearnóige is dóigh liom anseo. Caitheamh geansaí uimhir a haon. Tá Caitríona ag imeacht isteach ag imirt thuas sna tosaithe anois. Réiteoir fós ag déanamh píosa obair ar an bpáipéar ansan. An ghaoth ag ardú anois anseo, an mbeidh tionchar ag an ghaoth seo ar na cluichí tráthnóna chomh maith. Gach aon rud réidh anois anseo don darna leath. Cífimid an mbeidh teacht aniar beag againn anseo ó Chill Chomáin nó an mbeidh na scóranna ag imeacht isteach go saoráideach arís ag an Tearmann. Is iad ag imirt go hiontach ar fad sa chéad leath. An ceann san buaite aige Michelle anois amuigh i lár na páirce. Michelle Ní Loingsigh anois ag iompú na caide is ag imeacht leis an dorn ach an ceann san caillte arís ansan acu ach é fachta thar n-ais arís ag an Tearmann agus, bhuel, Shannon Nic Lochlainn amuigh i lár na páirce ag iompú na liathróide anois. Cuma dainséarach air seo. An ceann san seolta isteach i dtreo Ghearóidín istigh ar imeall na cearnóige anseo gan éinne thiar anois isteach i dtreo an chúinne ar aghaidh siad. Beidh báide eile anois ag teacht anseo. Ní bheidh an ceann san curtha thairis an dtrasnán an bhfuil an ceann san imithe ar strae ansan. Iarracht caillte ansan ag an Tearmann ansan. An liathróid fada sin ag imeacht isteach, bhuel, cíonn sibh ansan cúpla athrú déanta ansan chomh maith a bhfuil ag leath am. Gheobhaidh mé na hainmneacha daoibh i gceann soicind amháin anois anseo. Gearóidín Nic Lochlainn ansan ag stiúradh na himeartha arís istigh. Agus, bhuel, cúl báire nua istigh sa chúl anois, an ceann san buailte amach fada anois ansan acu, suas le Michelle amuigh i lár na páirce, bhfuil sé sin fachta thar n-ais acu? Níl, buailte amuigh i lár na páirce ag an Tearmann arís, is iad ag imeacht tríd na línte anseo, Shannon Nic Lochlainn, trasna ar aghaidh sí anois i dtreo Róisín Ní Fhrighil, Róisín, fuair sí báide ana-dheas sa chéad leath, Shannon ag iompú na liathróide anois anseo, brú á chur ar an liathróid anois aige Leah ansan, Leah Nic Craith ag déanamh go maith ansan, an liathróid sin. Brú a chur air. Is trasna anois ar aghaidh siad arís an Tearmann anseo. Címid go bhfuil uimhir 14, Gearóidín Nic Lochlainn ag imirt ar an ndaichead slat anois. Is Róisín, bhfuil níl Róisín feicthe go dtí seo sa tarna leath agam. N'fheadar bhfuil sí tar éis a bheith á thógaint amach acu. Gheobhaidh mé an eolas sin daoibh i gceann soicind amháin anois. Beidh seans anois ag Chelsea scór a dh'fháilt anso má socraíonn siad síos. Lámh leagtha ar an imreoir ansan. Ní féidir é sin a dhéanamh agus cic saor géillte ansan agus, bhuel, bí cinnte go mbeidh Gearóidín Nic Lochlainn ag tógaint an ceann seo agus, bhuel, beidh sé cóngarach don mbáide, bí cinnte de san. Ní chím Róisín Nic Eachmharaigh in aon chor anso sa darna leath, n'fheadar bhfuil sí bheith tar éis tugtha amach acu ag leath am, is í, is dócha, bhuel, damáiste déanta go fóillín acu. 5-7 ar chlár an scóir gan dabht. Socrú síos anois Gearóidín anso, an ghaoth, an ghaoth, bhuel, is dócha níl sé ag cabhrú leis an deasóg anso. B'fhéidir gur ghaoth ar an gceann seo, ceann san titim istigh in imeall na cearnóige, déanta go maith ag an mbáideoir anois, caithfidh sí é seo a ghlanadh, déanta go maith ansan aici, an ceann san a dh'fháilt agus an brú buailte amach anois fada anso, b'fhéidir gur ghaoth ar an gceann seo, cé bhuafaidh an rás sin, Michelle Ní Loingsigh ag oibriú ana-chruaidh ach an rás sin buaite ansan ag uimhir a sé ansan, bhuel, an Tearmann ansan, ag déanamh go maith ansan. Maria Nic Ghiolla Chearra ansan ag glanadh suas na liathróide trasna na páirce anois ar aghaidh siad ag stiúradh arís na himeartha anso gan aon stró in aon chor. Fachta anois aige Lauren, Lauren ag imeacht isteach sa chúinne. Bhfuil an cosantóir déanta go maith ansan ag an cosantóir lámh a chur ar an gceann san ach fachta arís acu gan mórán strain in aon chor anois. Tá Tearmann anso ag iompú na caide timpeall na páirce anso. Róisín Ní Fhrighil anois 40 slat amach ón mbáide. Gearóidín Nic Lochlainn anois. Bhfuil sí ag imeacht isteach i dtreo an bháide arís? Shannon, bhfuil sé sin glanta suas acu? Níl. Déanta go maith ansan acu. na cosantóirí an lámh a chur ar an gceann san, riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir anois anso. Seo chugainn Shannon ag imirt amuigh i lár na páirce, bhfuil sé sin ag titim istigh in imeall na cearnóige? Níl, cruinn díreach titithe thairis an dtrasnán agus an chéad scór don darna leath aimsithe ansan ag an Tearmann. Bhuel, bhí an-chuid scóranna fachta sa chéad leath acu agus an craic chéanna anso sa darna leath anois agus ceann eile curtha thairis an dtrasnán ansan acu. Déanta go maith acu an scór sin a aimsiú. Shannon Nic Lochlainn, chuir sí bróg leis an gceann san, dhein sí go hiontach ar fad ar fad. Agus, bhuel, tá mé ag rith amach as páipéar anois anseo leis na scóranna ar fad, 5, 8 le 0, 2. Báideoir anois ag imeacht i mbun an ceann seo a chrochadh amach anseo amuigh i dtreo lár na páirce, suas leo, bhfuil sé sin buailte ansan, sonc sa droma fachta ansan, an bhfuil? Tá sonc beag fachta aige Courtney ansan, ní hin Courtney in aon chor atá ansan, ag Maria Nic Ghiolla Chearra ansan, bhuel, iarracht ansan scaoilte a dhóthaint ansan ach, bhuel, bhí mí-ádh ag baint leis sin. Na himreoirí ag imeacht isteach i dtreo na liathróide. sí i dtrioblóid anois anseo, is dóigh liom. Réiteoir ag lorg cóir leighis anseo agus níl éinne ag teacht amach ón mbinse. Tá siad ag teacht anois. Tá sí ceart go leor, is dóigh liom. Maria, fuair sí ceann ana-dheas ansan an briseadh deireanach ón liathróid eile a buaileadh amach. Cóir leighis anois ag teacht isteach chúithi. Déanta go maith ansan aige Tearmann tús a chur leis na scóranna anso sa darna leath. Róisín anois ag tógaint an cic saor so. N'fheadar bhfuil Maria á thógaint amach acu. Is dóigh liom go bhfuil. Chímid anois cé atá díreach tar éis teacht isteach ansan. Bhuel, tá Maria imeacht amach ceart go leor. Tá faire timpeall na páirce anseo bhfuil aon uimhir nua á chaitheamh aige duine éigin amuigh ar an bpáirc. Is dóigh liom go bhfuil. Anois, an t-aicsean ag leanúint anseo, 5-8 le 0-2, gan dabht. Scór mór millteach curtha suas sa chéad leath acu. Tá siad ag imeacht arís leis an liathróid, an ceann deireanach, ceann sin curtha isteach i dtreo an chúinne anois anseo. Cuma dainséarach air seo. An féidir leo socrú síos agus scór eile a dh'fháilt? Beidh sé deacair scóráil thíos ansan leis an ghaoth, b'fhéidir, ar an liathróid, gan dabht. Istigh sa chúinne anois. An ghaoth ag imeacht trasna na páirce anseo. Gaoth ana-láidir anseo sa bhosca tráchtaireachta tráthnóna. Ag imeacht cruinn díreach trasna na páirce. Níl sé ag cabhrú le aon fhoireann go fóill. Cúpla coiscéim sa bhreis goite ansan aige Tearmann ansan ach Cill Chomáin anois caithfidh siad scór a dh'fháilt. Bhuel, 0-2. Sin eile atá fachta go dtí so. Ceann amháin ag teacht ó cic saor. Cinnte anois an báideoir amuigh ag imirt anso amuigh fén bpáirc anso sa tarna leath. Cheapas féin go raibh cic saor ansan. Cinneadh ceart déanta ag an réiteoir is dóigh liom. Caitríona Ní Dhochartaigh a bhí ag imirt istigh sa chúl sa chéad leath. Tá sí anois ag imirt amuigh i lár na páirce is dóigh liom. Í gortaithe ansan anois anso. Na himreoirí imeacht síos anso. Ana-the gan dabht dos na himreoirí amuigh ar an bpáirc. Ana-teas anso tráthnóna chomh maith. Bhuel, mar a bhí luaite agam ag tosach an clár tráthnóna, bhuel, bhí na paidreacha á rá ag gach éinne don ghrian a bheith amuigh don deireadh seachtaine seo agus, bhuel, bhí na paidreacha sin, bhí duine éigin ag éisteacht. Uimhir 15 ag fágaint na páirce anois anso an bhfuil. Gheobhaidh mé amach é sin i gceann soicind. Tá Róisín Ní Fhrighil ag imeacht amach anois anso. Agus cífidh mé thall ansan, beidh uimhir 24 nó uimhir 23, gheobhaidh mé an t-eolas sin díbh i gceann soicind amháin anois anso. An ceann san buailte suas na páirce ansan, cím uimhir 17 ansan, Ella Nic Eitigean, tar éis teacht isteach, Eitigeáin ansan, tar éis teacht isteach as, bhuel, Cill Chomáin anois ag imeacht ar an ionsaí anso, féidir leo scór a dh'fháilt agus crot éigin a chur ar chlár an scóir, siad na báidí anois atá ag teastáil. Cúpla stracadh déanta ansan a dúirt an réiteoir. Imelda Nic Aindréas ag imirt istigh ar imeall na cearnóige ansan, í ag déanamh go maith sa chluiche so go dtí san ar chaint sí liathróid. Agus an bheirt fágtha fós istigh ag an Tearmann ansan, cím. Cúpla athrú á dhéanamh anois ag an dhá fhoireann is dóigh liom. Ceann san tógtha gearr anois, Cill Chomáin, caithfidh siad liathróid a chaitheamh isteach i dtreo imeall na cearnóige anois, ní haon mhaitheas a bheith ag útamáil leis an liathróid amuigh anso. Caitríona Ní Dhochartaigh, seilbh fachta anois ag Leah, an-chuid seilbh fachta ag Leah sa chluiche so chomh maith. Agus seo bean amháin a bhí an-mhaith sa chéad leath, Michelle Ní Loinsigh anso ag iompú na caide Timpeall na páirce do Chill Chomáin is iad síl sa tríú triail gach aon rud a dhéanamh dóibh. Ceann san curtha isteach leis an dorn ansan. Cé a bhuafaidh é seo? Cosantóirí déanta go maith ansan. Bhuel, Victoria Ní Cheallaigh ansan, fuair sí cárta buí sa chéad leath. Déanta go maith ansan aici. Ceann san tógtha gearr ag an réiteoir anois ansan. Bhí sé róghearr, a dúirt sé. Big seans anois ag Cill Chomáin scór a dh'fháilt anois. Tá bean amháin fágtha istigh acu. Imelda Nic Aindréas istigh ar imeall na cearnóige, déanta go maith aige Victoria arís ansan, Victoria Ní Cheallaigh ag imirt istigh sa chúinne, cé a gheobhaidh é seo? É fachta anois aige Cill Chomáin ansan ag imeacht ar an ionsaí anso, caithfidh siad scór a dh'fháilt anois anso is báide a dh'fháilt, sin é na rudaí atá ag teastáil uathu agus déanta go maith arís é plúchta thiar ansan aige na cosantóirí babhta amháin eile gan aon stró in aon chor, iad ag déanamh go hiontach ar fad tráthnóna thiar ansan na cosantóirí agus ní chinntiú níl ach 2 scór scaoilte isteach sa chluiche seo go dtí seo acu. Mór an méid é sin is dócha, scór amháin ag teacht ón cic saor gan dabht. Seo chugainn anois suas na páirce anso, an báideoir anois ag imeacht i gcomhair rith anso. Is cinnte Victoria Ní Cheallaigh ag imeacht isteach sa chúl ansan. Orla anois ag teacht amach fén bpáirc ansan. Beidh 2 bháideoir anois sa phictiúr anois ansan ag baile, an bheirt acu ag imirt fén, amuigh fén bpáirc anso. Bhí an iomarca daoine is dócha ag féachaint ar Ethan Rafferty agus is dócha Rory Beggan ansan. Bhí gach aon de na báideoirí sin ar fad ag féachaint orthu san anois na laethanta seo ag imeacht suas na páirce. Seans anois aige Tearmann seo chugainn an bean dainséarach anois anso. Gearóidín Nic Lochlainn ag imeacht isteach, na cosantóirí, ní féidir aon láimh a chur uirthi. Tá sí ag imeacht isteach, beidh cúl anso is dóigh liom. Ní bheidh, déanta go hiontach ag an mbáideoir ansan stop a chur leis sin agus bhí iarracht ar bháide ansan ag an Tearmann ach déanta go hiontach ar fad ag an mbáideoir an ceann san a ghlanadh amach agus an Cill Chomáin ag imeacht ar an ionsaí. Bhuel, déanta go maith thall ansan ar taobh eile na páirce arís anois ag. Tearmann, faigheann siad na liathróidí thar n-ais ana-thapaidh ar fad ar fad. Ana-chreidiúint dóibh mar tá siad ag oibriú ana-chruaidh nuair a thagann an liathróid chucu. Cím ansan uimhir a 28 amuigh ar an bpáirc ansan. Yeah. Tá cúpla athrú á dhéanamh anois ag an dhá fhoireann anseo. Jocelyn Ní Ghaoir amuigh ar an bpáirc anois anseo chomh maith. Scaoil isteach an liathróid anois an lucht bainistíochta á rá le Cill Chomáin. Caithfidh siad liathróid a scaoileadh isteach má fhaigheann siad é. Faighte anois acu anseo. Seo chugainn Leah Nic Craith anois, uimhir 13 ansan ag déanamh go maith, Róisín Ní Héalaí, cluiche maith imeartha aige Róisín chomh maith. Tá siad na himreoirí ag déanamh go maith timpeall na páirce, ceart go leor, ach níl na scóranna ag teacht, sin é an fadhb amháin atá acu. Amuigh i lár na páirce anois atá siad babhta amháin eile anois. Chloe Ní Chatháin, Chloe ag iompú na caide, déanta go maith anois acu. Tá rudaí ag osclú suas anois anseo, cinnte bhí baile anois ansan na pictiúir atá agaibh, cúigear nó seisear sa bhreis thiar ansan ag an Tearmann is iad ag déanamh go hiontach ar fad agus bhuel, triúr fágtha ar taobh eile na páirce acu agus tá siad ag imeacht anois arís anseo le luas agus rudaí ag osclú suas. Seo chugainn anois iad. Amuigh i lár na páirce atá siad. Gearóidín anois. Gearóidín ag imeacht ar an ionsaí. Bean amháin fágtha istigh. An bean amháin dhá aimsiú anseo. Suas leo istigh ar imeall na cearnóige agus dorn curtha leis an gceann san. Bhfuil cic 45 ag teacht anseo? Níl. Agus an ceann san déanta go hiontach ag an mbáireoir arís dorn curtha leis an gceann san. Bhí cuma dainséarach air sin. Athrú eile á dhéanamh anois anseo. 2 bhinse anois is dócha. Gach aon duine anois ag teacht isteach. Tá Victoria Ní Cheallaigh ag fágaint an páirc is dóigh liom. Uimhir 4 ag imeacht amach chomh maith Méabh Nic Dháibhéid chomh maith ag fágaint na páirce. Agus cím ansan go bhfuil Ella Nic Eitigáin amuigh ar an bpáirc anois chomh maith. Duine amháin eile tar éis teacht isteach chomh maith. Seo chugainn anois Shannon Nic Lochlainn, pointe faighte aige Shannon sa darna leath. Níl mórán scóranna le feiscint anseo sa darna leath againn. An t-aicsean ar fad amuigh i lár na páirce, ná cóngarach don réiteoir. Ansin Niamh Ní Chnáimhís ag caitheamh geansaí uimhir 19, Gearóidín Nic Lochlainn amach isteach sa chúinne anois. Cad a thitfidh amach anseo? É faighte aige Jocelyn anois ag sa chúinne. Tiocfaidh siad amach arís babhta amháin eile. Déanta go maith ansan acu. Cill Chomáin an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Ceann san buailte amach ansan acu ach bhuel, Gearóidín san áit ceart ag an am ceart, gan dabht, taithí na blianta aici. Ceann san go saoráideach faighte ansan acu, cuma dainséarach air seo má fhaigheann siad Spás in aon chor, cuirfidh siad bróig leis seo. Déanta go maith ages na cosantóirí ansan, liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Cheapas fhéinig go raibh sé sin dian go maith ansan, ach, bhuel, ceann san seolta trasna na páirce anois anso. An féidir leo scór a dh'fháilt ansan? Níl ach scór amháin feicthe ansan sa darna leath againn. Tá mé ag féachaint ar an uaireadóir anso nach bhfuil 10 neomataí cruinn díreach caite ar an gclog anso, bhfuil sé sin imithe ar fóraoil? Tá na himreoirí anois, is dócha, traochta anois tar éis an chéad leath. Tá sé ana-the ar fad amuigh ar an bpáirc. Anois, Cill Chomáin ag imeacht leis an gcic amach anseo. Courtney Ní Dhomhnaill ag lorg na liathróide anseo, é buailte amach ansan acu, déanta go maith aige Michelle amuigh i lár na páirce, cic saor eile géillte ansan. Agus bhuel, siar leo na cosantóirí, imeacht siar anois anseo. Níl siad sásta aon scór a scaoileadh isteach. Cúpla ionadaí eile anois á dhéanamh anseo chomh maith. Cill Chomáin ag déanamh ceann amháin chomh maith. Uimhir 5 á thógaint amach ansan acu. Gráinne Ní Ghilleachéir á thógaint amach acu. Seán Ní Reachtain anois ar an liathróid is í ag féachaint suas. Cén rogha atá aici? Níl aon rogha aici ach rith leis. Michelle Ní Loinsigh ag imeacht chun cinn anseo. Seán amuigh i lár na páirce, raghaidh sí siar leis. I dtreo lár na páirce anois atá siad fós anseo. Courtney Ní Dhomhnaill anseo. Cad a dhéanfaidh sí? Ag féachaint suas anseo, cén rogha atá acu? Michelle Ní Loinsigh, 40 slat cruinn díreach amach ón bháide anois anseo. Is í ag imeacht anois le luas anseo. Cad a thitfidh amach anseo agus an liathróid san caillte babhta amháin eile ansan acu. É plúchta arís ansan ages na cosantóirí. Níl, ní féidir le Cill Chomáin déileáil leis seo in aon chor. An teaictic atá ag an Tearmann, tá sé ag déanamh raic ar fad. Thiar ansan na cosantóirí, níl aon bhrú á chur in aon chor orthu tráthnóna go dtí so. Gearóidín anois le bróig mór millteach curtha ar an gceann san aici. Titeann sé seo istigh i mbéal an bháide. É faighte anois ansan acu. Beidh seans ar bháide anois anso má féidir leo é seo a ghlanadh suas. Bhfuil sé sin déanta acu? É faighte arís ansan an bhfuil? Níl. An réiteoir ag rá bhfuil cic saor bronnta ansan agus beidh seans ag Cill Chomáin arís anso. Gan dabht beidh siad sásta a dhóthain anso sa darna leath. Níl ach pointe amháin scaoilte isteach acu mar an chéad leath bhí an raic ceart déanta sa chéad leath. Bhí an damáiste ar fad déanta acu. Agus an ceann san buailte amach i dtreo Shauna, déanta go maith aige Seán ag greimiú ansan, ach Gearóidín Nic Lochlainn anois ag triail an liathróid a dh'fháilt thar n-ais, déanta go hiontach ar fad ansan aige Shauna, an liathróid sin a dh'fháilt. Michelle Ní Loinsigh anois ag tógaint an cic saor an bhfuil é tógtha aige Michelle, níl éinne thuas acu, níl aon tosaithe fós suas na páirce, caithfidh sí imeacht ag rith leis seo, 40 slat amach ón mbáide anois, Michelle Ní Loinsigh, cóngarach di tá Shannon Nic Lochlainn ansan, déanta go hiontach aige Shannon í ag moilliú síos píosa beag, beirt acu ag oibriú, féach air sin, tá na scóranna curtha suas acu, tá siad fós ag oibriú, ana-chliú ag an Tearmann anso, as ana-chreidiúint dóibh. Tá siad ag imirt go hiontach ar fad tráthnóna amuigh ar an bpáirc anseo. Na Méilte anseo i nDún na nGall agus arís glanta suas acu. Iad ag féachaint chun cinn. Michelle Ní Loinsigh imithe síos anois, cuma gortaithe uirthi, an cuma traochta uirthi. Déanta an-mhaith sa chéad leath aici. Gearóidín Nic Lochlainn leis an liathróid anois amuigh i lár na páirce atá Michelle Ní Loinsigh fós sínte anseo. Gearóidín ag imeacht isteach anois anseo gan aon stró in aon chor leis an chiotóg agus bhfuil scór eile fachta aici? Tá. Is dóigh liom go bhfuil an ceann san cruinn. Tá. Ceann eile aimsithe ansan aici ag Gearóidín Nic Lochlainn. Í ag déanamh scrios ceart anseo sa chluiche seo. Michelle Ní Loinsigh anois sínte ar an dtalamh anseo. Beidh cóir leighis ag teastáil uaithi. Michelle sínte ar an dtalamh ansan. Bhfuil aon ionadaí le fágáil le spáráil acu go dtí so? Bhuel, tá sí éirithe anois, is dócha comhartha maith é sin. Anois an cic amach ag teacht ón mbáireoir ansan, scór fachta aige Gearóidín Nic Lochlainn ansan. Bheinn ag rith amach as rith amach as páipéar anois na scóranna fada atá fachta aige Gearóidín sa chluiche seo. Ceann san anois á bhualadh amach. Cill Chomáin ag triailt rud éigin a dhéanamh anso sa darna leath. Ceann san buailte ansan, bhfuil sé fachta ansan, déanta go maith ansan go hiontach ar fad aige Chloe ansan, Chloe Ní Chatháin, déanta go maith aici an briseadh sin a dh'fháilt. Bhuel seo an fadhb, fadhb atá aige Cill Chomáin, níl éinne fágtha thuas sna tosaithe acu. 5 9 le 0 2 anois, caithfear gach éinne a chaitheamh suas na páirce anois anso agus scór éigin a dh'fháilt. Chloe Ní Chatháin amuigh i lár na páirce, dhein sí go hiontach ar fad an briseadh sin a dh'fháilt. Déanta go maith aici. Riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir anois anseo. Agus rudaí ciúinithe timpeall na páirce anseo. Bróg curtha leis sin. Bhfuil ceann san amach thairis an líne deiridh ar aghaidh. Ceann san an gaoth b'fhéidir sin is bhuel. Tá cuma díomách ar na himreoirí anois anseo. Cill Chomáin, tá an ceann imithe síos píosa beag. Tá an ceann imithe síos orthu. Anois Orla ag teacht leis an gcic amach a thógaint. 5 9 le 0 2. Orla anois leis an liathróid arís is ag féachaint in airde. Cíonn sibh ansan, uimhir 16 á chaitheamh ansan i lár na páirce atá Caitríona Ní Dhochartaigh, Cill Chomáin ag imirt. Uimhir 16 á chaitheamh aici. Arís ag iompú na caide anso go saoráideach suas na páirce ar aghaidh siad gan aon stró. Anna Ní Ghallchóir ag déanamh go maith ansan. Anois seo chugainn Jocelyn istigh sa chorn, sa chúinne agus í ag teacht amach arís. Uimhir 13 anois ansan. Seans aici Sophie scór a dh'fháilt anso. Bhfuil? Cífimid bhfuil ciotóg anois aici. Tiocfaidh sí siar ar a deasóg anois. Cuirfidh sí bróg leis seo. Cuma dainséarach ar seo agus cúl aimsithe ansan acu gan aon gan aon stró in aon chor. Tá ceann eile imithe isteach arís orthu. Bhuel, Sophie Ní Churráin ag imirt istigh sa chúinne atá Sophie go dtí so sa chluiche seo agus, bhuel, cúl fachta ansan aici. Agus 6, 9 anois, is mór an méid é is dócha a bheith le cur suas agus, bhuel, Cill Chomáin, bhuel, ceann imithe síos ar na himreoirí anois anso, tá sé díomách. Ní thánadar amach as an seomra feistis in aon chor in aon chor tráthnóna. Beidh sé díomách imeacht abhaile. Tearmainn is dócha, beidh siad ana-shásta leis seo. Socrú síos anois anso chun scór a dh'fháilt anso arís. Bróg curtha leis sin, ceann san ag féachaint go maith an bhfuil, is sprioc aimsithe ansan, bhí Róisín curtha thairis an dtrasnán ansan. 6, 10 anois aimsithe ansan acu. Anois buailte amach arís acu, amach fada leis an gceann seo. Ceann san titim i lár na páirce é buaite arís ag Tearmann san imeacht ar an frithionsaí arís Chelsea Ní Ghormáin anois Chelsea ag lorg scór an bhfuil isteach sa chúinne ar aghaidh siad tá siad ag lorg báide anois anseo trasna an bhosca ar aghaidh sé seo cuma dainséarach is déanta go maith ag an mbáireoir an bhfuil níl agus ceann eile ag cur isteach sa líontán cruinn díreach tar éis an ceann deireanach a bheith fachta aici tá ceann eile aimsithe ag Sophie istigh sa chúinne agus bhuel sin é an tarna ceann anois dhá liathróid imithe isteach dhá chúl fachta aici 7 10 anois le 0 2 is mór an méid é anois caithfear na calculators a dh'fháilt amach anois i gceann soicind amháin Chun é seo a dhéanamh, féachaint ar an uaireadóir anois is 17 neomataí caite. Bhí briseadh beag againn. Arís Gearóidín Nic Lochlainn ag stiúradh na himeartha anois anseo, féach ar seo. Ag imirt go hiontach ar fad, na báidí fachta sa chéad leath aici. Lauren Ní Ghallchóir anois ag iompú na caide anseo i dtreo an chúinne anseo. Cad a thitfidh amach anseo? Iad ag féachaint anois an féidir leo scór eile a dh'fháilt anseo. Anna Ní Ghallchóir isteach i dtreo uimhir 4 ansan, Méabh. Cheapas féin go raibh Méabh tógtha amach ach níl, tá sí fós amuigh ar an bpáirc ansan. Méabh Nic Dháibhéid agus, bhuel, beidh cic saor eile anois ag teacht anseo agus Gearóidín Nic Lochlainn ag siúl sall chun é seo a thógaint agus n'fheadar an mbeidh scór eile anseo. 7 10 le 0 2. Is mór an méid é. Gearóidín anois ag siúl sall dtí'n liathróid anso, an ghaoth tar éis ardú píosa beag eile tráthnóna anois. Beidh sé ana-dheacair dos na himreoirí tráthnóna sna cluichí eile scóranna a aimsiú. Beidh tionchar mór ag an ghaoth ar gach aon rud. Anois Gearóidín ag socrú síos anois anso chun scór eile a dh'fháilt nó an-chuid dos na scóranna fachta aici tráthnóna agus bhuel lárnach in gach aon rud a chuaigh i gceart go dtí an Tearmann tráthnóna ach an ceann san bhí an taobh mícheart don mbáide agus an ceann san scaoilte thairis an líne istigh agus bhuel imithe ar fóraoil is iarracht caillte ansan ní dóigh liom go mbeadh sí ródhíomách leis sin mar cluiche an-mhaith imeartha go dtí so aici agus cic amach eile le teacht ó Chill Chomáin anso. Ceann san buailte amach arís, bhfuil sé fachta? Tá. Déanta go maith ansan acu. Seilbh amuigh i lár na páirce, Michelle fós ag rith amuigh i lár na páirce, í ag déanamh go maith. Í ag triail 's ag triail chun an chreidiúint a thabhairt di. Níl sí fós ag rith. Lia Nic Craith anois ag iompú na caide. Níl éinne fágtha istigh arís aige Cill Chomáin anso. Caithfidh siad cúpla tosaithe a chaitheamh isteach ar imeall na cearnóige nó rud éigint eile a dhéanamh mar tá siad ag rith leis an liathróid. Is cinnte ansan an pictiúr. Seisear nó seachtar seasta i líne, cruinn díreach líne ansan ach déanta go maith ansan acu Cill Chomáin. Tá siad fós ag imeacht an bhfuil? Tá. Déanta go maith acu spás éigin a dh'fháilt ansan mar bhí an-chuid daoine sa bhreis fágtha thiar ansan ag an Tearmann. Tá siad ag oibriú an-chruaidh ar an taicleáil agus leis an blocáil thiar ansan. Beidh deis anois acu rud éigin a dhéanamh anseo. Lisa, Lisa Ní Thaidhg ar an liathróid. Ceann san crochta isteach anois ar imeall na cearnóige anso. Bhfuil an gheobhaidh siad báide anso? Ní gheobhaidh mar tá é glanta amach aige Orla istigh sa chúl. Déanta go maith aige Orla ansan. Cheapas féin go raibh blaiseadh go mbeadh báide ansan acu. 7 10 le 0 2. Féachaint ar an uaireadóir, 20 neomataí cruinn díreach caite ar an uaireadóir, 10 neomataí le dul sa chluiche seo. An mbeidh cúpla scór eile againn? Cífimid cad a thitfidh amach. Suas leo, triúr acu ag imeacht lena chéile. Seo chugainn bean lár na páirce, ana-thógtha leis seo tráthnóna sa chluiche seo, Nic Lochlainn, Shannon amuigh i lár na páirce, Caitríona Ní Dhochartaigh ag triail stop a chur léi, Shannon bróig curtha leis an gceann san aici ach an ceann san, bhuel, caithfear a bheith cúramach, an ceann san imithe nach mór síos ansan isteach san uisce. Níl aon liathróid sa bhreis anois ag an mbáideoir, caithfidh sí imeacht as an ceann san a dh'fháilt. Cífimid bhfuil aon ionadaí á dhéanamh anois anseo chomh maith mar tá briseadh anois ag an réiteoir. Tabharfaidh sé seo deis dos na himreoirí anois is dócha braon uisce a dh'fháilt, é fós ana-the amuigh ar an bpáirc. 7 10 le 0 2. Na báidí sin is dócha sa chéad leath a dhein scrios ar fad. Féachann siad ar liosta anseo atá agam. Gearóidín Nic Lochlainn is dócha ag déanamh scrios ceart. Sa chéad leath, 4 scór as a chéile faighte aici. Bhí sí ag imirt an-mhaith sa phaiste san sa chluiche. É buailte amach arís acu, Cill Chomáin amuigh i lár na páirce. Déanamh go maith ar na brisí sa darna leath, caithfear creidiúint a thabhairt dóibh. Gearóidín Nic Lochlainn, an ceann san neadaithe isteach sa chúinne anseo aici. Cé a bhuafaidh an rás? An liathróid? Ní ab ea a bhuafaidh an rás, ní hea. É faighte anois acu. Beidh siad ag lorg scór eile anois anseo. Is an-chuid scóranna faighte acu. Dhá bháide faighte aige Sophie istigh sa chúinne agus tá scór eile faighte aici. Bhuel, 2, 1 anois aimsithe as a chéile anois aici istigh sa chúinne anseo don Tearmann 7, 11 anois le 0, 2. Is mór an méid é, ní dóigh liom go mbeidh teacht aniar beag anseo againn. Ní dóigh liom go mbeidh teacht aniar beag againn. Athrú á dhéanamh anois amuigh ar an bpáirc. Agus an réiteoir ag rá leis an mbáideoir fan go fóill, athrú beag á dhéanamh. Shauna Ní Reachtaire á thógaint amach ansan, bhuel ionadh go bhfuil sí á thógaint amach acu. Tá sí ag imirt an-mhaith ar fad, an-chreidiúint di. Ceann san buailte amach arís agus, bhuel, an ghaoth ab fhearr ar an gceann san, ach rás buailte ansan ab ea ag Anna Ní Ghallchóir. Tá cic saor bronnta ag an réiteoir. Bhfuil sé seo tógtha in áit ceart anois, a réiteoir a rá, tá brón orm, bhí sé imeacht anseo mícheart agam. Cill Chomáin anois ar an liathróid anois anseo, caithfidh siad scór a dh'fháilt agus crot éigin a chur ar seo. Dhá scór, ceann amháin ag teacht ó chic saor. Déanta go maith ansan acu. Cruinn díreach os mo chomhair anois ansan, an liathróid san caite ansan arís. Is iad anseo leo anois fós. Lia Nic Craith anois ag féachaint suas. Cén rogha atá aige Lia? Níl éinne fágtha istigh. Caithfidh sí imeacht ag rith leis an liathróid. Níl aon cabhair ag teacht. Agus bhuel, an taicleáil á shiúl anois. Is féach air sin arís. Babhta amháin eile. Ní féidir leo a bheith ag rith isteach ansan mar gach aon babhta go dtéann siad chun cinn, tá na cosantóirí thiar ansan ag fanacht leo, ag déanamh sár-jab thiar ansan. Sár-jab déanta ages na cosantóirí thiar ansan go dtí so sa chluiche so. 0-2 sin eile atá fachta ag Cill Chomáin. Beidh an bhainistíocht ana-shásta leis sin. Bróig curtha leis an gceann san agus arís cé atá ann ach, bhuel, an réalt is dócha. Istigh sna tosaithe anseo, an-chuid dos na scóranna fachta aici go féach air seo ar a sáimhín só leis an liathróid agus í ag iompú na caide. Réiteoir ag rá riail an bhuntáiste le ciumhais na bróige má théann sé seo thairis an dtrasnán beidh an-scór againn, ní bheidh. Riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir, n'fheadar an mbeidh sé ag teacht thar ais don cic saor, is dóigh liom go bhfuil. Tá. Sé nóimeataí fichid anois sa darna leath caite anseo ag an réiteoir. Bhí cúpla nóimeat is dócha stop againn le cúpla gortú a chur isteach ar chúpla imreoir. Díreach tar éis leath am, cuirfidh sé is dócha 2 nóimeat nó 3 nóimeat leis an gcluiche seo. 7 11 curtha suas aige Tearmann anois. Beidh siad san ag imirt sa chluiche ceannais gan dabht, bí cinnte de san. Beidh siad ana-shásta anois is féidir leo a bheith prapáil do san. Imeacht tríd na línte arís anois an Tearmann ansan is gach aon duine fágtha thuas na páirce ansan. Duine amháin sa bhreis thiar ansan aige Cill Chomáin gach aon eile titithe siar. Anois ag iompú na caide i lár na páirce arís atáimid. Trasna anois ar aghaidh siad an ceann san scaoilte go maith ach é fachta acu. Déanta go maith. Arís imeacht tríd na lán san, níl aon bhrú á chur ar liathróid in aon chor anois. Cill Chomáin ag titim siar sa siar siar. Seo chugainn Gearóidín Nic Lochlainn anois é chur sin. An bróig curtha síos aici. Is í imeacht le luas. Beidh deis anois acu scór a dh'fháilt ansan. Ceann san ag titim istigh ar imeall na cearnóige, bhuel, ach bhí siad istigh sa chearnóg, ní féidir é sin a dhéanamh agus, bhuel, an cinneadh ceart déanta ag an réiteoir ansan agus beidh cic saor anois anseo ag an mbáireoir is féachaint amach. 7 11 le 0 2 na báidí sin sa chéad leath. Bíonn siad scrios ar fad leis na báidí. Beidh seans againn anois an ceann seo a chiceáil amach. Ceann san buailte amach is an ghaoth b'fhéidir ar an gceann san, cé a gheobhaidh an bise? Ceann san ag preabadh ansan ach é buaite arís ag Cill Chomáin. An féidir leo an liathróid a chur chun cinn? An méid san déanta acu, é fachta anois acu. Ag iompú na caide níos fearr anois is an ceann san caillte ansan. Bhí mí-ádh ag baint leis sin. Bhí Michelle Ní Loinsigh ag triailt an ceann san a dh'fháilt ach é fachta anois aige Shannon Nic Lochlainn amuigh i lár na páirce. Cluiche maith imeartha aige Shannon sa chluiche seo. Ceann san curtha isteach i dtreo an chúinne anois anso is caithfidh siad leis seo. Tá siad ar fad anois cá bhfuil Gearóidín Nic Lochlainn, sin í an bean atá ag fáilt na scóranna gan dabht. Tá Gearóidín anois ag teacht anseo. Bhuel, an ceann san scaoilte ansan ach é fachta aige Michelle Ní Loinsigh anois. Michelle ag lorg cabhair anseo. An bróig curtha leis an gceann san aici. Cé a gheobhaidh é seo? Déanta go maith ansan aige Cill Chomáin teacht amach as an gcúinne sin. Is iad ag teacht amach. Lisa Ní Thaidhg anois ansan. Déanta go maith aici. Michelle amuigh i lár na páirce anois anseo. Cén rogha atá aige Michelle? Caithfidh sí féachaint suas. Déanta go maith ansan aici. An liathróid san a dh'iompú. Beirt fágtha istigh aici. Michelle Ní Loinsigh anois is an bróig curtha leis an gceann san aici isteach i dtreo Leah. Leah ag déanamh go maith sa chluiche seo, an-chuid liathróid fachta aici. Caithfidh siad anois báide a dh'fháilt nó rud éigin beidh siad sásta a dhóthaint an ceann san a chur isteach. An bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán? Níl. An ceann san lag-iarracht ansan agus, bhuel, báideoir istigh ansan gan aon stró in aon chor é fachta ansan aige Orla istigh sa chúl. Orla anois ag glanadh amach le liathróid agus an ceann san bróig curtha leis sin. Ana-cheann é seo i dtreo an taobh líne. É fachta anois aige Anna. Anna Ní Ghallchóir, cóngarach don dtaobh líne agus raghaidh sí isteach i dtreo an lár arís. Tá an cabhair ag teacht istigh ansan. Gearóidín Nic Lochlainn, cóngarach don réiteoir anois. Raghaidh sí trasna arís anseo. Jab á dhéanamh aige Caitríona Ní Dhochartaigh stop a chur léi. Táimid ag féachaint ar an uaireadóir anois, sé neomataí fichead sa darna leath caite anseo. Seo chugainn anois Gearóidín imeacht ar an ionsaí arís anois. An mbeidh ciotóg anois anseo? Beidh. Tá sí imeacht leis an ciotóg an babhta seo agus sé sin imeacht thairis an dtrasnán. Níl ceann san imithe ar fóraoil ach dúirt an réiteoir ansan, ní féidir é sin a dhéanamh. Agus beidh cic saor eile anois anseo. Cúpla ionadaithe eile á dhéanamh anois a bhfuil. Bhuel, rudaí socraithe síos anseo píosa beag. 7 11 anois le 0 2. Ceann san tógtha ansan ag Gearóidín raghaidh sí siar leis an babhta seo. An-chuid daoine thiar aige Cill Chomáin anois anseo. Anois an Tearmann amach tríd arís na pasanna láimhe sin is iad ag oibriú an-chruaidh fós. 7 11 an-chreidiúint. Beidh siad an-shásta anois imeacht isteach sa chluiche ceannais gan dabht. Tá siad ag súil go mór leis sin. Gearóidín Nic Lochlainn imeacht ar an ionsaí anois anso. Ní féidir stop a chur léi nuair a théann sí chun cinn. Bhfuil sí imeacht leis an ciotóg an babhta seo? Níl. An pas láimhe tugtha ansan aici. Raghaidh siad siar. Gheobhaidh sí thar n-ais é. An mbeidh an-chuid daoine thiar ansan anois a faire. Ceann neadaithe isteach sa chúinne anois ansan aici. Bhfuil báide eile anois ag teacht anso? Cífimid i gceann soicind cad a thitfidh amach. Ceann san glanta suas aige sna cosantóirí. Bhfuil é fachta ag an lánchúlaí ansan. N'fheadar cad dúirt an réiteoir ansan. Bhí, bhuel, bhí uillinn in úsáid ansan aige duine éigint. 7 11 le 0 2 na báidí sin sa chéad leath a chuir deireadh leis seo is dócha. Cill Chomáin ní rabhadar ábalta teacht thar n-ais is an réiteoir ag rá go raibh sé sin ró chóngarach dá chéile ansan. Ní féidir é sin a dhéanamh a dúirt sé. Seans eile ag Gearóidín é seo a thógaint, bhfuil sé sin tógtha ansan aici? Tá, an réiteoir níl sé róshásta leis sin. Caithfear imeacht siar. Ceann san tógtha ansan aici, raghaidh sí siar Gearóidín Nic Lochlainn, níl aon strain in aon chor anois ar an Tearmann anseo, beidh siad ag imirt amárach arís agus, bhuel. Gearóidín Nic Lochlainn anois ag iompú na caide anseo. Cím Shannon amuigh i lár na páirce anseo. Ana-thógtha ag an imreoir seo go dtí so sa chluiche seo. Ana-chluiche imeartha aige Shannon tráthnóna. Í ag imirt amuigh i lár na páirce is ní raibh aon stop léi. Bhí sí ag rith is ag rith is ag rith tráthnóna. Ceann san curtha trasna arís anseo agus bhfuil sé seo buaite ag Cill Chomáin díreach cruinn díreach tríd na lámha ach é fachta ag Gearóidín Nic Lochlainn leis an ciotóg é imeacht isteach sa chúinne. Gearóidín anois ag stopadh píosa beag leis na scóranna mar tá an bó curtha thar abhainn anseo acu. Bí cinnte de san. 7 1 agus mór an méid é sin, 0 2 beidh Cill Chomáin ana dhíomách ar fad leis an taispeántas. Tá siad níos fearr ná so. Ceann san buailte amach ansan, Riail go glanta arís, uimhir 7 ag déanamh go maith ansan, beidh Chloe, Chloe Ní Chatháin, sea, Chloe ag déanamh go maith ansan, an liathróid sin a dh'fháilt, cúpla briseadh maith fachta aige Chloe. Ach an ceann san tógtha tapaidh anois anso, amach i dtreo lár na páirce. É buailte arís ag an Tearmann arís gan aon stró in aon chor ansan imeacht tríd na lámha, iad ag féachaint chun cinn, Gearóidín Nic Lochlainn anois gan bróig curtha síos aici, níl éinne istigh acu. Níl éinne fágtha istigh ach beirt imeacht isteach anois, Gearóidín ag faire anseo, ní féidir stop a chur léi. 7 11 le 0 2, na báidí sin sa chéad leath a chur deireadh leis seo agus seo chugainn bean anois, beidh siad ag faire báide a dh'fháilt, 2 cheann sa tarna leath fachta aige Sophie istigh sa chúinne. Is iad ag teacht amach anois gan aon straon in aon chor ann, is iad ag coimeád na liathróide anseo leis an deasóg agus leis an ghaoth, an ceann sin ag bualadh an trasnán istigh, bhí mí-ádh ag baint leis sin. Is dócha, cheapas féin go raibh a dhóthain curtha ar an gceann sin aige Gearóidín ach é glanta suas ansan acu. Na cosantóirí ag déanamh go maith an ceann san a ghlanadh amach. Nach mór cruinn díreach 30 neomat anois caite anseo sa darna leath. Cífimid cad déarfaidh an réiteoir. Cúpla neomat am cúitimh gortaithe is dócha a chuirfidh sé leis. Seilbh anois aige Lee ansan. Níl éinne istigh fágtha istigh fós aige Cill Chomáin anso. Tá ag lorg scóranna agus tá sé ait go leor é a dh'fheiscint nach bhfuil beirt nó triúr fágtha istigh in aice leis an mbáide acu. Ceann san buailte trasna anso. Cé bhuafaidh an rás so? Déanta go maith ansan aige. Beidh Chloe atá ann arís, sea, Chloe Ní Chatháin arís, déanta go maith ansan aici. É fachta arís aige Mel de bhfuil, tá. Iad ag imeacht siar píosa beag anois anso, b'fhéidir féidir leo scór a dh'fháilt roimh deireadh an chluiche anso. Beidh siad sásta báide a dh'fháilt anois fén dtráth so. Agus beidh seans acu cic saor anois a thógaint anso. Cruinn díreach 30 neomat iad, 31 neomat is 30 anois caite anso sa darna leath. Ag socrú síos anois anso. Cill Chomáin chun scór a dh'fháilt. Lisa Ní Thaidhg ar an liathróid. Í ag socrú síos anois. Cad a dhéanfaidh sí? An raghaidh sí i gcomhair gearradh nó cad a dhéanfaidh sí? An ceann san seolta isteach ansan agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán an bhfuil an brat bán imeacht in airde. Bhuel, scór fachta ansan aige Lisa. Agus bhuel, cad a déarfaidh an réiteoir anois? Ní dóigh liom go bhfuil mórán fágtha sa chluiche seo. Agus, bhuel, leis sin, an feadóg deireanach séidte anseo sa chluiche leathcheannais anseo, bhuel, cluiche aontaobhach a bhí anseo againn tráthnóna, 7 11 curtha suas ansan ag an Tearmann agus, bhuel, bhí an damáiste déanta sa chéad leath acu agus, bhuel, beidh, bí cinnte go mbeidh siad san imeacht isteach sa chluiche ceannais ana-shásta amáireach, bhuel, beidh siad ana-shásta leis sin, Cill Chomáin, tá siad níos fearr ná an taispeántas a thugadar tráthnóna, beidh siad díomách leis sin, is dócha, ach, bhuel, sin é an deireadh anois, is dócha, le comórtas peile dóibh san, ach an Tearmann, bhuel, prapáil anois don chluiche ceannais is, bhuel, tabharfar ana-sheans dóibh mar, 7 bháide, má tá tú scóráil 7 bháide in aon chluiche, beidh seans mór groí agat gach aon chluiche a bhuachtaint má leanann tú ar aghaidh leis an méid san. Agus féachaim tríd an liosta seo sara fágfaidh mé agaibh age baile, bhuel, Gearóidín Nic Lochlainn, ana-thaispeántas aici siúd chomh maith agus Shannon Nic Lochlainn a bhí amuigh i lár na páirce is Róisín Nic Eachmharaigh sa chéad leath go hiontach ar fad ar fad agus, bhuel, bean eile sa darna leath a bhí sí ana-shásta 2 bháide agus pointe a dh'fháil Sophie Ní Chuireáin istigh sa chúinne. Dhein sí sin go hiontach ar fad ar fad ach ró-láidir anseo an Tearmann do Chill Chomáin. Beidh Cill Chomáin díomách imeacht abhaile ach sin deireadh tráthnóna leis an chluiche leathcheannais seo. Go raibh míle maith agaibh ar fad age baile. Déanta acu. Fachta ag Gearóidín anois. Tá sé dainséar anseo leis an ciotóg, an ceann san curtha thairis an dtrasnán an bhfuil. Beidh an brat bán imeacht in airde mar tá an chéad scór aimsithe ansan ag an Tearmann díreach tapaidh anois isteach i dtreo Gearóidín. Tá dainséar anois anseo. Beidh sí imeacht i dtreo an bháide anseo. Rudaí ag osclú suas do Ghearóidín Nic Lochlainn anseo agus í istigh i imeall na cearnóige agus bróg curtha leis an gceann san aici. Agus féach air sin buaite ag Lauren Ní Ghallchóir, an tugtha ar ais dtí Gearóidín aici. Beidh dainséar anois anso leis an ciotóg. An raghaidh sí leis an ciotóg? Bhfuil sí imeacht i gcomhair báide arís agus thairis an dtrasnán? Bhuel, bhí sé istigh ina cheann aici. Níl aon mharcáil anois le ciumhais na bróige. Raghaidh sí trasna. Liathróid iontach isteach i dtreo imeall na cearnóige. Cad é mar liathróid agus féach air sin! Féach air sin mar chúl! Caithfidh siad an liathróid san anois a ghlanadh anso, Cill Chomáin, mar tá dainséar ag baint leis seo. Cheapas féin go raibh cic saor ansan, ní dúirt réiteoir faic in aon chor. Bhfuil an ceann san imithe thairis an dtrasnán? Tá! Scór eile anois. Dainséar ag baint leis seo arís anso. Iad imeacht isteach i dtreo an bháide. An bhfuil an tríú báide ag teacht? Tá an tríú báide ag teacht ó bhróig Róisín Ní Fhrighil istigh sa chúinne atá sí. Nic Lochlainn, an raghaidh sí leis an ciotóig? Ní raghaidh. An deasóg trasna i dtreo Róisín. Róisín, báide fachta ag Róisín go dtí so agus gan aon stró. Bhfuil an ceann san imeacht in airde? Tá an láimh curtha in airde ag Lochlainn. An súnc fachta ansan aige Seán a bocht istigh ansan ach Gearóidín. Gearóidín Nic Lochlainn ag imeacht isteach anois anseo, cuma dainséarach ar seo, an mbeidh an cúl ag teacht anseo agus gan aon stró in aon chor, tá an tarna cúl faighte. Cé eile ach Róisín ansan, í ag imirt istigh le beirt acu ag athrú áiteanna gach aon cúpla neomat, iarracht ag teacht ó bhróig Ghearóidín Nic Lochlainn, an ceann san curtha thairis an dtrasnán aici. Anois tá rudaí ag osclú suas do Chill Chomáin, caithfidh siad scór a dh'fháilt anois anseo, scaoilfidh siad féig an ceann san imeacht isteach agus thairis an dtrasnán agus tá sé in am dóibh scór a dh'fháilt anois anseo. Leis an bhróig trasna an bhosca anseo, titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide agus cé thá istigh ann ach Gearóidín Nic Lochlainn imeacht i gcomhair báide agus ceann eile aimsithe ansan aici. Gan aon stró in aon chor, ceann eile faighte ansan, an liathróid san, riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir anois anseo. Seo chugainn Shannon ag imirt amuigh i lár na páirce, bhfuil sé sin ag titim istigh in imeall na cearnóige? Níl, cruinn díreach titithe thairis an dtrasnán agus an chéad scór den imeacht isteach na cosantóirí, ní féidir aon láimh a chur uirthi. Tá sí imeacht isteach, beidh cúl anseo is dóigh liom. Ní bheidh, déanta go hiontach ag an mbáireoir ansan stop a chur leis sin. Michelle Ní Loingsigh fós sínte anseo, Gearóidín imeacht isteach anois anseo gan aon stró in aon chor leis an chiotóg agus bhfuil scór eile faighte aici? Tá, is dóigh liom go bhfuil an ceann san cruinn, tá. Ceann eile aimsithe ansan aici, Gearóidín scór a dh'fháilt anseo, bhfuil? Cífimid bhfuil ciotóg anois aici, tiocfaidh sí siar ar a deasóg anois, cuirfidh sí bróg leis seo, cuma dainséarach ar seo agus cúl aimsithe ansan acu gan aon gan aon Chelsea lorg scór a bhfuil isteach sa chúinne arís iad. Tá sé le lorg báide anois anso trasna an bhosca arís é seo, cuma dainséarach is déanta go maith ag an mbáireoir a bhfuil, níl agus ceann eile curtha isteach sa líontán cruinn díreach é faighte anois acu. Beidh sé le lorg scór eile anois anso. Is an-chuid scóranna faighte acu, 2 bháide faighte aige Sophie istigh sa chúinne agus tá scór eile faighte aici. Bhuel, 2-1 anois aimsithe as a.